Good morning. Welkom en dän Harn sien Hus. Soo, nu hab wie dän Harn sien Hus rein un wie sent uk rein jewoschen derch Jesus sien Bloot. Soo, daut es wuarom wie hia woaren sennen. Wie woaren am lowen. Un ekj docht aun een Varsch, daut sajcht en 1. Johanes 2 Varsch 6: Wan wie bekjanen en Jesus to sennen, dan sell wie uk soo läwen aus Jesus jeläft haft. Soo, un daut es wuarom wie hia sent, emma wada ons to lieren, woo haft Jesus jeläft un wäa sent wie en Jesus. Soo, wie woaren vondoag gaunz vesecha wada waut Nieet lieren. Soo, siet reed, moakt jun Hoat op, toom daut daut doa nenn kjemt, waut junt fält to lieren. Soo, wie woaren en Worship wieda gonen un wie woaren ons opmoaken un kjikjen, waut Gott fa ons aules haft. Em Nomen von Jesus. Amen. We worship the God who is. We worship the God who evermore will be. He opened the prison doors. He parted the raging sea. My God, He holds the victory. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. We won't be quiet. We shout out your praise. We sing to the God who heals. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. 'Cause He hung up on that cross and He rose up from that grave. My God, still rolling stones away. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. We won't be quiet. We shout out your praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. 'Cause we were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. du best. Met de Henj nom Himmel lowen, priesen die. Du veloarne Diesta, Maun, du radst mie rut. Ekj well sinjen, waut von de Leew du best. Ekj well sinjen, waut von de Leew du best. Met de Henj nom Himmel lowen, priesen die. Du veloarne Diesta, Maun, du radst mie rut. Ekj well sinjen, waut von de Leew du best. Ekj well sinjen, waut von de Leew du best. Halleluja, halleluja. Wie woaren diene Scheenheit seenen en daut Launt, wua ekj won. En daut Launt, wua ekj won. Daut steit jeschräwen, daut Launt, waut de Herr ons jejäft haft, es jesäajent. Herr, wie danken die doafäa. Wie danken die, daut wie diene Scheenheit hia seenen, daut diene Scheenheit rant ons hinjaraun. Nich daut Launt, oba wan wie hia opp daut Launt sent, es daut Launt jesäajent. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die fa dien Bloot enne Ieed. Daut dien Bloot een bätret Wuat schrift aus Abel sient. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die, wie priesen die. Wie sajen, wie jleewen, wiels du hast ons onse Sinden vejäft. Du hast ons jewoschen, du best oppjestonen fa onse Rajchtfoadjunk. Du hast dien Läwen friewellich hanjejäft un du neemst daut wada trigj. Dankscheen, daut du de Krauft hast, dien Läwen trigj to nämen. Dankscheen, daut du de Krauft hast, daut die kunn kjeena daut Läwen nämen, oba du jeefst daut fa ons. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Wan Jesus nich de Krauft jehaut haud, sien Läwen trigj to nämen, dan wia hee em Grauf jebläwen. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa, daut es waut daut meent, woo väl Sind es, du wäajst de Jnod noch emma de Sind ut. Wiels Jnod es mea aus Sind. Jnod wäajt mea aus Sind. De Jnod kjeem ut dän Grauf. Wiels de Sind haud nich de Wicht om dän hoolen. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die doafäa. Wie priesen die. Wie sent hia toom de Henj opphäwen un Dankscheen sajen. Wie sent hia toom sajen, waut du sajchst. Wie sent hia toom ons oppbuen em Gloowen. Jesus, wie danken die doafäa. Un nu woa wie bäden, daut wie woaren fa dee bäden, waut doa persecuted woaren, waut doa vefolcht woaren. Dee waut äare Läwes aule Dach opp em Spell sent wäajen äaren Gloowen. Wie wellen fa de Kjoakjen rom ons, wua emma dee sent, aule Heilje, waut doa en Jefoa sent, äa Läwen to jäwen, wiels dän Gloowen. Fa dee woa wie wada bäden. Paulus sajcht emma wada, bät fa dee. Un wie woaren fa dee bäden, daut dee woaren Krauft un Moot hoolen un daut Justice woat passieren em Nomen von Jesus. Jo, un ver wie daut actually bäden wellen, ekj well bloos froagen, daut jie woaren aula bloos mol een bät äwadenkjen. Wäa es hia dit soo vondoag no de Kjoakj jekomen, gaunz plietsch? Wäa es hia gaunz plietsch aunjekomen no de Kjoakj? Kjeena. Wie sent hia aula gaunz friewellich aunjekomen. Like, daut es wundaboa. Woo wundaboa es daut? Werkjlich, denkj mol doaraun. Doa sent Menschen en Nigeria, en Niger, Dominican, DMC, Republic of Congo or something like that, es daut, DRC nant sikj daut. En China. Dee kjennen nich no de Kjoakj gonen. Un wan dee no de Kjoakj gonen, äare Kjoakjen woaren vebrent. Dee woaren dootjeschoten, dee woaren executed, en Kopp jeschoten. I'm sorry, daut ekj soo driest sie, oba daut denkj ekj, daut es soo. Un wan jie nich bang haben, daut june Kjinja daut sellen weeten, I'm sorry, oba daut es needich. Wan de Kjinja, dee sellen uk weeten, waut daut doa enne Welt es. Kjinja opp dise Welt weeten väl mea von Dinja, waut dee nich mol sellen weeten. Wuarom kjennen dee nich waut von dit uk weeten? Soo, ekj well bloos froagen, denkj doaraun, waut dise Menschen derchgonen. Ekj denkj uk soo, boy. Ekj hop, jie deeden uk soo voice mie daut aun. De Menschen doa, dee roaren jieda Dach. Dee roaren jieda Dach un schrieen ut to Gott, daut see woaren veleicht ne Bibel kjrieen, daut see woaren mol de Presence von Gott kjennen feelen, doa en äa Hus, en äa Akj. Dee äa Spouse jleeft veleicht nich mol aun Jesus. Un dee wudden uk veleicht dootmoaken, wan dee daut nich, wan dee daut wudd weeten. Doa sent soo väl Menschen, dee gonen no de Kjoakj gaunz plietsch, underground, daut es plietsche Kjoakj, dee kjennen nich mol lud sinjen. Wie aus Mennoniten, wie sent uk, daut sent jewast Tieden, wua wie nich kunnen opp lud sinjen. Un doawäajen es et soo schwoa fa ons to aunbäden. Nu sent wie frie. Wuarom en ons Kopp nenn? Un wie sent frie. Wie sent frie hia. Wie woaren Gott aunbäden un lowen un priesen. Un wie woaren fa dise Menschen bäden. Wie woaren dee Support jäwen. Doa sent Websites online, wua wie kjennen jäwen, Jelt jäwen toom Support. Wan jie daut nich kjennen, bloos Jelt jäwen, wan jie een Hoat haben, toom doa han foaren. Foat han, halpt de Menschen ut. Un wan jie doa persecuted woaren, praise God. Jie woaren eene Kroon em Himmel kjrieen. Un eene sea, sea vollstendje Kroon. Sent waut wie hia sitten veleicht niemols woaren kjrieen, most likely. Wie woaren hia uk veleicht persecuted en some aundre Wäaj, oba nich to Doot. Nich, wie sent hia nich echta soo, daut wie ons grulen fa ons Läwen. Un denkj mol aun, de Menschen, dee doonen doano Gott lowen un priesen. Un waut doo wie hia? Wie gonen fresch trigj no ons normale Läwen, soo fuaz Kjoakj äwa es, un denkjen nuscht nich mea aun Jesus, daut es nich rajcht. Soo woa wie nich mea doonen. Soo, woa wie aula toop bäden. Wan ekj hia uk bäden doo, doo jie fa junt selfst uk bäden. Wie sent around 7000 Christians, bloos en Nigeria, waut dootjemoakt sent dit Joa auleen. Äwa 7000. Un doa woaren around onjefäa soo 12 Christians dootjemoakt jieda Dach, gaunz rom de Welt. Soo bäd fa dee. Bäd met mie toop. Herr Jesus, ekj dank die fa waut du hast jedonen fa ons, daut wie frie sent. Un Gott, ekj bäd uk fa de Menschen, waut doa persecuted woaren. Ekj bäd, daut dee woaren mol seenen, wäa du best. Dee kjennen die bäta seenen, aus waut wie veleicht kjennen. Oba Gott, ekj bäd, woascht du an comfort, woascht du an joy jäwen during their time of suffering. Ekj bäd, woascht du an Hopninj jäwen. Ekj bäd, daut du woascht an nieet Läwen jäwen. Un fa de Menschen, waut aul soo väl veloaren haben, äare families veloaren haben von persecution, fa waut see jleewen, daut see aun die jleewen. Jesus, ekj bäd, woascht du an bloos fresch oppbuen. Ekj bäd, woascht du an fresch Gloowen brinjen, daut see woaren stoakj bliewen aun die un daut see woaren weeten, daut du hast eene Kroon fa an em Himmel. Un du hast soo väl Jnod fa an doa, waut see nich mol weeten veleicht. Dee hopen bloos, daut see woaren Bibel kjrieen, dee woaren kjennen no de Kjoakj komen, dee woaren kjennen äare Christian friends seenen. Gott, ekj bäd, woascht du an daut jäwen, woascht du äare Jebäda auntwuaden, Gott. Un ekj bäd uk fa de Menschen, waut an persecuting doonen, woascht du an uk raden, woascht du an wiesen, wäa du best, daut du woascht äa hearts changing, Gott. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen, amen. En Jesus sienen Nomen. Frieheit, Frieheit. Jesus, wie danken die fa de Frieheit. Wie danken die fa de Frieheit, waut du fa de gaunze Welt jeschaufen hast. Daut jieda Persoon dee kaun haben. Wie danken die doafäa. Un nu woa wie uk noch bäden fa dise, waut hia soo oppjeschräwen sent. Because dee fält Frieheit. Opp eene Städ ooda opp eene aundre. Ooda dee sent emma veloaren, ooda dee sent krank, ooda dee haben Trubbel, ooda irjentwaut. Wie stonen fa dee aun. Un wan noch mea wäa well de Nomes oppschriewen, jie kjennen de Nomes oppschriewen. Un de Menschen, jieda een sien Nomen, waut doa steit, es met aunjetalt, wan wie bäden. Un wie woaren em Nomen Jesus doaräwa spräakjen un jleewen, daut dee woaren daut beläwen, wäa Gott actually opp Ieed aul hia opp Ieed fa an well sennen. En Jesus sienen Nomen. Yes, dankscheen, Jesus. Daut ieeschte saj ekj, dankscheen, Jesus, daut wie kjennen jerat sennen. Daut du hast daut Licht loten en ons Läwen nenkomen. Du kjeemst aus Licht opp dise Ieed, daut wie kjennen Licht haben. Un ekj bäd krakjt fa dee aula, fa jieda Nomen, waut hia oppjeschräwen es, daut dien Nomen spräakj wie, dän Nomen Jesus spräakj wie doaräwa, daut dee woat Licht nenkomen en äa Läwen. Ekj bäd, daut dee, waut doa schwoa beloden gonen met Lausta, daut dee woaren kjennen frie woaren. Dee, waut doa hopninjsloos sent em Diestren, ekj bäd, daut dee woaren kjennen frie woaren. Wiels du hast nuscht waut bätret aus en diene Leew, en diene Jäajenwoat, Jesus. Ekj dank die doafäa, daut wie kjennen daut Licht sennen un daut wie woaren reed sennen to gonen, wua emma de Menschen luren, äa Läwen, dee Hopninj, daut dee woaren kjennen kjrieen. Ekj bäd, daut Licht, waut hia haft aunjefongen, daut woat soo väl kloara un soo väl dacha woaren, daut aul dee hia rom ons, waut doa nich weeten, wua han, waut doa hopninjsloos sent, daut dee woaren Hopninj kjrieen, daut dee woaren daut Licht kloa to seenen kjrieen, wiels du best de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un daut spräakj ekj äwa dee, daut de Diestanis es kraftloos, soo daut dee kjennen daut Licht seenen, daut daut Licht woat oppdachen un dee woaren Jesus Christus aus äaren perseenlichen Herr un Rada aunnämen, dee doa nich weeten, woo jerat to woaren, daut dee woaren de Radunk kloa hieren kjennen, un dee, waut doa Heelunk un Frieheit fält, wua emma dee jebungen sent, daut jieda Kjäd woat schmatren un jieda Jebungenheit woat faulen, soo daut dee woaren frie gonen un daut Licht dachen loten fa wäa Jesus Christus werkjlich es. Dankscheen, Jesus. Amen. Halleluja, halleluja. Jeff Gott de Ea, jeff Gott de Ea. Wan du best jekomen aus een fria Christ, dan läw aus een fria Christ. Lot daut to hieren sennen, Frieheit es to hieren, Frieheit es to seenen, Frieheit es to spieren. En Jesus sienen Nomen woa wie am opphäwen, wieda derch de latste Leet aunbäden. Un hee woat jeloft woaren fa de Frieheit. Amen. Wie woaren daut utläwen en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Kjeena jrata. Kjeen Holt, kjeen Steen, kjeen Kjriez. Waut emma de Menschen sikj met romtausen. Nuscht es jrata aus ons Gott, waut wie aunbäden. Jesus es vom Kjriez loos. De Grauf es ladich. De Kjrebb es ladich. Un hee läft. Amen. Soo, welkom hia en dän Harn sien Hus. Daut es scheen hia to sennen. Wiels wua de Jäajenwoat Gottes es, met aule Heilje toop, daut es väl mea aus waut ons Vestaunt oppfoten un bejriepen kaun. Un nu kjennen de Kjinja no de Kjinjakjoakj gonen. Daut es aules no de Sied jerutscht, derch daut wie rein jemoakt haben. Wäa sach daut aula, daut ons Projector scheef wia? Wäa sach daut? Bloos de Perfectionist seenen daut. De aundre woaren daut nich, jo. Un, oba jo, dee woat wada trajchtdreien, wiels David haft jistren sea rein jemoakt. Un dee woat dän haben vedreit. Dankscheen aula fa komen halpen rein moaken. Sea dankscheen. Un sea, sea väl jedonen. Halleluja. Daut wia väl mea Oabeit aus ekj jedocht haud. Wie dochten, daut es een Stekj, waut wie goot kjrieen en een Dach. Wie wieren aun, daut wia nich soo. So, thank you, Jesus, daut es aula rein. Un sea dankscheen fa halpen komen. Wie haben doch noch daut de Herr loten, daut ons daut waut wieet es. Amen. So, un, ha? Okay. Un wie sent nu live aun Facebook uk. So, wan irjentwäa well aun Facebook watchen live, daut es doa nu uk. So, dankscheen, Peter, fa daut du foadich moaken. Dankscheen. Un fa junt aula, dee hia online sent, welkom, welkom hia met ons toop, wada Gott aunbäden, mea von Gott sien Wuat lieren un am noda kjanen lieren. Because daut Läwen, waut wie läwen, es et wieet, Gott kjanen to lieren. Because daut es nuscht bäta, aus am kjanen to lieren. Because daut es waut onse Freid es. Onse Freid un onse Krauft es em Harn. Un wan wie dän nich kjanen, dan hab wie dee nich. Wie brucken am kjanen to lieren, om daut wie de Freid un de Krauft haben. Un dan noch wada näakjsten Sindach, dan es Thanksgiving hia un soo, aula welkom. Un daut es to Meddach, brinjt Dessert met. Un dan woa wie dän Dach hia enjoyen. Un Dankscheen sajen. Wie haben Friedach jelieet, waut meent emma Dankscheen sajen. So, wan wie Thanksgiving celebraten, wie doonen Dankscheen sajen, waut doo wie dan? Waut doo wie, wan wie Dankscheen sajen? Daut sajen, waut hee sajcht. Daut es, waut wie woaren doonen. Amen. Wie woaren no de Kjoakj komen, bloos daut sajen, waut hee sajcht. Un äwa je Läwen, gaunze Läwen, wan du eene Openboarunk hast, dan best du veauntwuatlich doafäa. Because wan wie ieescht jekjräajen haben, waut wie nu jefroacht haben, dan woa wie nich jlikjjeltich doamet sennen. Because wan wie jlikjjeltich sent, dan klappt ons daut de Henj rut. Wiels wie haben een Fient. Dee well ons daut wajchnämen. Daut es een Kaumf, ons gaunzet Läwen es een Kaumf. Doa mott wie vestonen, daut wie sent en een Kjrich, wie läwen en eene Welt, wua de twee Rikjs eena jäajen dän aundren sent. Un daut brukt Jewault, sajcht Jesus, om daut auntonämen. So, wan daut Jewault brukt, daut es krakjt wuarom daut Wuat mott emma wada un wada jeprädicht woaren. Because wan wie daut nich emma wada un wada hieren, dan rutscht ons Gloowen wajch, wiels de Bibel sajcht, de Gloowen kjemt derch de Prädicht, derch daut Hieren un derch een Prädjen de Prädicht kjemt de Gloowen. Wie motten daut hieren, soo daut wie Gloowen hoolen. Un Paulus es sea, sea, emma wada sajcht hee, doot junt trajchtwiesen, doot junt Moot moaken, hoolt dän Gloowen, kjamft dän gooden Kaumf. Hab jie doa mol aun jedocht, daut sajcht dän gooden Kaumf? Een gooda Kaumf meent nich irjentwaut, wua du woascht een Loser sennen, wua du woascht waut vespälen. Een gooda Kaumf meent emma, wiels du best de Jewenna. Doawäajen kjamf wie dän gooden Kaumf. Wie kjamfen nich dän schlajchten Kaumf, wie kjamfen dän gooden Kaumf. Wäa sajcht, daut es een gooda Kaumf jewast? Dee, wäa jewonnen haft, dee wudden sajen, dit wia een gooda Fight. Un doawäajen sent wie aun dän gooden Kaumf, wie jewennen rein emma. Oba derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Un doawäajen kjemt daut soo sea doaropp aun un es et sea iernst, daut wie sajen, waut hee sajcht. Because wan wie daut nich sajen, waut hee sajcht, dan sent wie jäajen am. Dan räd wie jäajen am. Doa sent bloos twee Dinja, wie räden met am, ooda jäajen am. Doawäajen mott wie sajen, waut hee sajcht. Un en 1. Mose 35, 18, doa haud een Maun, haud daut vestonen, daut hee säd nich no waut hee sikj feeld. 1. Mose, 1. Mose 35, 18. Un dit jeit hia om ieescht, Rachel storf, Jakob siene Fru. Ieescht äa latsta Sän jebuaren wort. Un wie weeten veleicht aula, daut wia Benjamin. Benjamin es de latsta. Oba ieescht Rachel stoawen deed, dee säd, dee haud Hart, daut sajcht hia, dee haud Hart Labor. Sea schwoa laboring deed dee. Un daut wia soo schwoa, daut dee storf doaraun. Un ieescht dee storf, daut sajcht hia Varsch 18, dee storf, see veleet, un see storf, dan nanden see am Ben-Oni. But sien Voda nand am Benjamin. Un de Fru, de Mame, nand äa Sän no daut, no waut see feeld. No daut Schwoare, waut see derchjinkj. Ben-Oni meent sorrow. Daut meent literally sorrow. Daut meent Weedoag. See nanden dän actually Weedoag. Waut wudd passieet sennen, wan Jakob nich haud em Gloowen dän Benjamin jenant? Benjamin wudd een bedrekjtet Läwen jehaut haben, wiels de Mame säd: "Du best een Kjint von Weedoag." Un Jakob kjeem fuaz un säd: "Ekj woa dän Benjamin nanen." Un Benjamin meent the right hand, de rajchte Haunt. Daut es waut Jakob sien Sän nand. Waut es de rajchte Haunt? De rajchte Haunt, daut es authority, daut es Krauft, daut es Vetruen. Jesus es met ons toop aun de rajchte Haunt vom Voda doljesat. Jesus haft deselwje authority, aules jekjräajen, waut Gott haft. Un hee jeft et ons, daut es de right hand man von Gott. Un soo wia Benjamin de rajchte Haunt von Jakob. Jakob säd: "Ekj woa dän authority jäwen." Jakob säd: "Ekj woa dän daut Rajcht jäwen to läwen." Wäajen waut deed Jakob nich krakjt soo aus de Fru daut doa jrod deed, de Mame? Wiels dee sach, daut dee haft een langet Läwen ver sikj. De Mame es wajch, oba de Sän haft een langet Läwen. Jakob deed prophesy. Dee räd em Gloowen, waut dee nich feeld un nich sach. Daut es waut Jakob deed. Jakob, bie de Fru, passing, ieescht dee wajchstorf, säd hee: "Du best de Sän von miene rajchte Haunt." Dee jinkj nich no waut hee sach un no waut hee feeld. Dee kjikjt aun de Tookunft no. Daut sach soo, siene Tookunft wia veschwungen, oba dee wist, daut doano sien Sän haft eene Tookunft. Un daut es waut ekj vondoag ons well sajen aun finances. Du kaust nich eene Entscheidunk moaken, no waut sikj daut sitt ooda feelt. Du hast eene Tookunft. Du motst aun de Tookunft nenkjikjen. Un daut es waut du daut nanst. Wan du een Dinkj vespäls, un ekj saj, ekj vespäl emma, du rätst enne Tookunft nenn. Du sajchst: "Dit es waut ekj sie." Ooda wan irjentwaut nich soo utkjemt, aus du dachst: "Oh, aus dit jeit mie daut emma." Du rätst enne Tookunft nenn. Daut es verbie. Even dän sentence, waut du jrod sajchst, soo jeit mie daut emma, es aul verbie. Du hast bloos eene Tookunft. Du kjikjst bloos ver die. Daut waut ekj räd, es mie daut goot, daut daut miene Tookunft es. Es daut miene future? Es daut waut de Huagenpriesta sajcht? Es daut waut Gott von mie well? Krakjt endoont aus du wäa stoafst. Krakjt endoont aus du wäa krank es. Krakjt endoont aus emma Klompen Jelt uttolen, wua ekj mie never haud opp reed jemoakt, nu jrod, oba räd enne Tookunft nenn. Kjamf dän gooden Kaumf. Met wie waut aundret sajen aus waut hee sajcht, kjamf wie dän schlajchten Kaumf. Aun de Vespäla Sied. Un wäarent finances es daut jratste Dinkj, waut wie opp dise Ieed brucken. Wäa well nä sajen? Du weetst goot, daut soo es. Daut es daut jratste Dinkj, waut Gott ons opp dise Ieed jejäft haft, physisch. Numma eent, de Radunk. Nu, ekj räd von waut du hia aunfoten deist. Waut diene Krauft hia opp de Ieed es. Un doa woat Numma eent daut mieeschte äwa jeflucht, daut mieeschte äwa schlajcht jerät, daut mieeschte jäajen aun jewast, daut mieeschte jestolen, doa woat doot jemoakt wäajen daut, doa woat jestolen wäajen daut, doa woat unjagonen wäajen daut, doa woat jeläajen wäajen daut, doa woat dan de Näakjsten utjeflieecht wäajen daut. De mieeschte, daut es even marriage Problem sent de mieeschte wäajen Jelt. Nä, doa sull de Kjoakj nich von räden, nä? Well jie halpen, well jie nich? Ekj well. Un doawäajen bruck wie dit Thema to seenen, soo aus Gott daut sitt. En Goaden Eden fält noch kjeen Golt, nuscht. Oba de Herr haud daut doa aul han jedonen, buta däm Goaden. Ieescht Adam un Eva doa rut musten, dan säd hee dee, wua daut wia. Wiels dee wist, daut dit es mien Aungonen. Daut hab ekj soo daut jemoakt, daut junt daut woat fälen. Wie wudden jleichen aules fa frie wia, oba Gott sajcht, nuscht es fa frie. Soo schauft daut Läwen nich. Soo, wie kjennen nich een Mindset haben von aules es frie. Wie motten enne Tookunft nenräden, soo aus Gott doa nenjerät haft. Wie motten daut sajen, waut ons Huagepriesta sajcht, aun onse finances. Un wan wie daut woaren, dan woa wie daut uk seenen, waut hee sajcht. Soo aus ekj Friedach aul säd, wan du nich daut rätst, waut hee rät, dan jefst du dän nich de Jeläajenheit, die daut to jäwen. Wiels du motst daut räden, toom daut haben. Jesus sajcht to Markus, wan du vom Hoaten jleefst un sajchst, dan hast du, waut du sajchst. Wie motten daut eemol sajen, toom daut wie daut haben, nich mau eemol bliewen. Continually Dankscheen sajen. Emma daut räden, waut hee rät. Emma daut räden, waut hee rät. Un doawäajen es dit een gaunze Läwenstiet, daut wie daut räden, waut hee rät. Nich, nu hab ekj aul, nu sie ekj mol. Daut sajcht, wäa doa nich meed woat, dee woat daut Loon gaunz vollstendich kjrieen. Wäa nich oppjeft. Wäa jeef nich opp? Abraham. Abraham jeef nich opp. No matter wan nuscht to seenen wia, dee jeef nich opp. Reema 4,4 sajcht daut, woa wie doa mol eemol han blädren, Reema 4,4. Doa sajcht Reema 4,17, sorry, ekj säd 4,4, Reema 4,17. Reema 4,17 sajcht, soo aus jeschräwen es. Een bät wachten, nich de Spanisch uk kjennen dachen. Aus de Persoon wajch waut daut deit, dan finjt hee daut nich. Daut es wajch, soo woa wie läsen. Reema 4,17. Soo aus jeschräwen es, ekj hab die een Voda jemoakt äwa väle Nationen. En de Jäajenwuat von am, wäm hee jleeft. En de Jäajenwuat von am, daut wia Gott, dan sajcht hee Gott, wäa jeft Läwen to de Doodje un nant de Dinja, waut doa nich existieren, aus wan dee doonen. Hee nant de Dinja, waut nich existieren, aus wan dee doonen. Du deist nich lieejen, wan du daut aul sajchst, wan noch nuscht existieet. Du kaust noch nuscht seenen, daut ekj aul prospering doo. Du kaust noch nuscht, kjeen Äwafluss seenen, daut rieekjt noch nich mol fa die too. Dan rätst du aul soo aus Jesus rät. Dan sajchst du, du woascht oam, hast mie rikj jemoakt. Du sajchst, ekj woa äwa aules, äwamoten, rikjlich haben von aule Dinja, sajcht de Bibel. Daut hab ekj. Un daut es waut wie räden, waut de Huagepriesta rät. Because Abraham jleeft daut, jleeft daut. En Varsch 20 sajcht daut, Reema 4,20 sajcht daut, hee twiewelt nich aun daut Vespräakjen, aun promise of God, daut Vespräakjen von Gott derch Onjloowen. But hee wia jestoakjt em Gloowen un jeef Harlichkjeit to Gott. Un gaunz voll äwazeicht, daut hee haud een Vespräakjen, waut hee uk, he was able to perform. And being fully convinced that what he had promised, he was able to perform. Hee wia gaunz voll äwazeicht, daut hee kunn daut uk jäwen, waut hee vesproaken haud. Daut Gott kunn am daut uk jäwen. Un dan sajcht et, un daut wort am aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit. Gloowen woat ons aunjeräakjent aus Jerajchtichkjeit. Un de Jerajchta woat väle wieetvolle Sachen un Rikjdom en sien Hus haben, sajcht et. De Jerajchta. Waut moakt die jerajcht? De Gloowen aun Jesus, aun Jesus, derch Jesus. Daut moakt die jerajcht. Soo, wan du daut jleefst, dan kaust du doaropp gonen, de Jerajchta haft väle wieetvolle Sachen un Rikjdom en sien Hus. Daut sajcht opp väle Städen em Oolen Tastament. Un hee sajcht, hee haft een Jefaulen aun sien Deena sien Rikjdom, sajcht de Herr. Haft een Jefaulen doaraun, wäajen waut? Wiels daut es een Bewies, du hast am de Jeläajenheit jejäft, daut no die to kjrieen. Wan daut sajcht en Malachi 3:10, un krakjt ver, dee Varschen läs wie nich, oba doa sajcht daut, jie haben mie bestolen, sajcht de Herr. Jleew wie, daut Gott jeit to bestälen? Wie jleewen nich werkjlich. Un daut deit uk nich. Oba waut meent hee doa? Wie haben am bestolen fa de Säajnungen, waut hee ons well jäwen. Wie haben ons daut wajchjestolen, waut hee ons well jäwen. Met tithing. Dit säd de Heilje Jeist mie dise Wäakj. Dee säd, met een 10 Prozent trigjbrinjen, dien ieeschte 10 Prozent von dien Enkomen, sajchst du, ekj jäw die de Frieheit, de Himmelsfenstren fa mie optomoaken. Du, Gott, dit, ekj jleew, jie jleewen daut aul, oba väle doonen nich. Wie motten Gott Frieheit jäwen, toom ons säajnen. Dee sajcht, du wäl die, Säajen ooda Fluch. Soo met 10 Prozent trigjbrinjen, met Säajen un Jäwen, jäw wie dän Frieheit ons to säajnen. Met daut saj wie, ekj jleew aun dien Säajen. Met daut saj wie, ekj well dien Säajen. Met daut saj wie, ekj näm dien Säajen aun, wiels wie jäwen die de Frieheit daut to doonen. Hee lieet ons woo, waut wie kjennen doonen, om daut hee daut kaun ons kjrieen. Because waut? Wie sent jefollen. Ons klikjt daut nich. Wie weeten nich woo. Oba wan hee ons de principles jeft, wan wie dan wellich sent, daut to foljen, daut es de Schlätel, daut de Säajen trigj opp Ieed oppkomen kaun. Soo, wie woaren en agreement stonen met am. Wie woaren sajen yes met waut wie tithing, 10 Prozent trigjbrinjen, met wie jäwen un sajen, wie sajen yes, Herr. Yes un amen. Doa sie ekj met envestonen, waut Jesus jesajcht haft. Amen. Soo, un ekj well noch sajen, dise eldre Lied, dee saten doa to hinjen, ekj weet dän Nomen nich groots nich, ekj haud sult froagen, sorry daut ekj nich weet. Oba dee haben väl Wäakj bie Jesus aunjenomen. Wie freien ons sea, sea met de Lied met. Wie sent sea, sea excited. Un ekj sie mie secha, Himmel celebrate fa de Lied. Jo, sea welkom hia. Aul jie, aula, Spaunisch räden, Plautdietsch räden, aula welkom, online, aula welkom. Wie sent en Christus Jesus, en een Bloot, Sestren un Breeda. Amen. Soo, un nu kjenn jie oppstonen, dan woa wie de Varschen utspräakjen. Un wie woaren aun denkjen, wie jäwen am permission, wie jäwen am Jeläajenheit, ons to säajnen. Wiels hee haud eemol de Ieed no de Mensch jejäft, wua de Mensch sull rejieren. Un wan wie doonen rejieren, weetend ooda onweetend. Un wan wie onweetend rejieren, dan sent wie jäajen waut Gott ons lieren well. Un dan kaun hee doa nich no ons kjrieen, waut hee actually well no ons kjrieen. Soo, wan wie de Varschen utspräakjen un wie jleewen daut daut waut jeschräwen steit, met daut saj wie Gott, wie loten die ons säajnen. Malakau 3:10 bat 12 sajcht: "Brinj daut volle Tieende en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut hee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee." Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. 2. Korinta 9:6, fa dän Seia: "Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten." Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Fa dän Jäwa, Lukas 6:38: "Jäft, un junt woat eene goode Mot, dol jedrekjt, toop jescheddat un äwafaulen en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren." Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Un Jesus, wie danken die fa dienen Nomen. Wie danken die, daut wie kjennen derch die no dän Voda komen, daut wie kjennen dän Voda aunbäden derch die. Wie kjennen dän Voda em Himmel Dankscheen sajen derch die. Wie kjennen dän Voda em Himmel kjanen lieren derch die. Wie kjennen derch die no am kjikjen, wie kjennen am aunfoten, wie kjennen am lowen, wie kjennen Dankscheen sajen. Jesus, wie danken die, daut du de Wajch un de Woarheit un daut Läwen best. Wie danken die, daut dien ieejnet Bloot hast du jejäft, soo daut wie kjennen Kjinja Gottes sennen, daut wie kjennen niee Blootlinj haben. Un daut Bloot es heilich, daut es rajcht, daut steit rajcht ver Gott. Doa es kjeene Sind benn, doa es kjeene Onheil benn, doa es nuscht Onneedjet benn, doa es bloos eene echte, reine, pure Tookunft, waut wie haben. Un dee rieekjt gaunz voll Eewichkjeit. Wie danken die doafäa. Wie danken die fa ons Weisheit un Vestentnis un Openboarungen jäwen. Ekj bäd fa dän Jeist von Openboarung, von daut Wuat, daut ekj woat vondoag en ons, mank ons sennen, saul ons Openboarungen jäwen von daut Wuat. Von de Bootschoft, waut jeprädicht woat, daut woat onse Läwes veendren. Wie woaren mea soo sennen aus du un mea Harlichkjeit besetten. Un onse Puaten von de Fiend, dee woaren toojemoakt woaren, wua dee noch oppstonen. Soo daut dee woaren nich mea destroyen. Wie jäwen die de Frieheit, ons to säajnen. Wie jäwen die de Frieheit, ons Läwen to jäwen. Heilja Jeist, daut sajcht en Reema 8:11, du jefst onsen Kjarpa, onsen stofflichen Kjarpa Läwen. Un daut saj wie, kaust du vondoag doonen. Jeff onse stoffliche Kjarpasch Läwen. Jieda eena, wäa nu noch Heilunk fält, nemm daut Läwen, waut Heilja Jeist die well jäwen. Aules, waut nich Jesunt es, meent daut es doot. Du best een Doot benn. Un daut Doot äwanemt de Heilje Jeist, dee kaun die Läwen jäwen. Dee kaun nich mol, dee well. Dee well. Un ekj saj, ekj release dän Heiljen Jeist hia, soo daut dee waut kaun doonen, waut däm Voda sien Hoat velangt. En Jesus sien Nomen. Amen. Soo, nu es Jeläajenheit fa aul. Wan ekj saj, daut wia daut jratste Dinkj, waut wie opp dise Ieed met omgonen, irdische Krauft, daut es daut Jelt, daut es krakjt, wuarom de Herr krakjt ons doa lieren deed. Because daut es waut onse Hoaten kaun daut hoatste moaken. Un doawäajen brukt daut krakjt daut Thema, om dän jietsjen Jeist to bräakjen, soo daut dee kjeene Holt aun ons mea haft, soo daut wie em vollen Säajen gonen kjennen. Amen. Halleluja. Wäa es excited fa daut Wuat, fa de Bootschoft? Soo nu, wie haben mien favorite preacher. Welcome hia heut opp de stage. Plautdietscha, de Plautdietscha favorite preacher. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. I didn't expect that. Woo, God is good. Amen. Wow. Well, welcome en Herrn sien Hus, but welcome in the kingdom of God. Wua wie mea woaren lieren, wäa hee es un waut hee en ons Läwen well doonen. Un ekj frei mie doaropp fa daut Wuat von dän, wan daut woat ons veendren, dan woa wie opp sennen. Mie haft daut veendat un ekj ha Smorjes es maun gaunz, wan ekj rom go, dan ekj fang bloos aun to roaren. Ekj denkj bloos aun dise Bootschoft, dan fang ekj aun to roaren. Ekj weet nich wohäa. Un ekj saj Gott sie Dank, waut hee mie aunschieren deed. Oba ekj jleew, daut waut mie haft, mien Läwen haft daut aul veendat, bloos met waut ekj mie ha reed jemoakt. Un ekj weet, daut dit woat jun Läwen veendren. Soo, ekj frei mie sea too. Ekj weet, wie haben eensjemol, daut wie sea lachen, un daut näakjste Mol, daut wie sea roaren. Un daut daut beides Läwen veendren, wan wie ons oppmoaken doonen. Un wan wie en am sent, nich? Soo, freit mie sea, soo. Welcome hia. Besonda jie uk, Peter, aul dee, waut dee jistren haben hia en soo jeschauft. Wie sent groota Säajen. Un, weet jie, wie kjennen seenen, woo veschieden wie sent. Eena wia huach bowen un schauft, un de aundra wia, deed sitten un muak reed fa vondoag, waut wie bäta schaufen, de aundra deed dit. Oba weet jie waut, wan wie toop schaufen, dan aus een Kjarpa, dan seenen wie opp eemol, woo daut de näakjste Nacht gonen deit. Dan es opp eemol reed Dinja. Un daut es, woo wie wieda woaren schaufen. Woo wie ons oppmoaken un woo wie reed sent toom lieren un oppnämen. Soo, ekj well vondoag eene Bootschoft haben von Lukas 10. Lukas 10 es Bläda, daut well ekj haben. Wie woaren vondoag daut äwagonen, kjlien bät von eene Story. It's probably eene Story, waut doa soo uk wada eent von de bekaunteste Story es. Oba doa haft mie some Dinja bie jewast, waut mien Läwen veendat haft. Un ekj kjikj forward, soo daut met junt toop woat. Lukas 10. Un hia es eene sea scheene Story, waut aunfangt met Lukas 10. Lukas 10, ekj jleew, de Bibel es oppjeschräwen. Mott sajen, Lukas, dee haft jeschräwen, dee haft nich opp eemol een kjlien Enj jeschräwen, dan haft hee mol jesajcht, nu woa wie mol waut aundret. Ekj jleew, dee schreef, soo aus de Dinja passieren deeden. Like, ekj jleew, daut hee daut schreef, daut de Dinja passieren deeden. Waut passieed? Jesus schekjt 70 Stekj rut, kjeem trigj, haud Diewels rutjedräwen, wia met Menschen jewast, haud groote Dinja jedonen, kjeem trigj. Oba dan jinkj daut näakjste, dan meist emma, no een grootet Wunda, ooda groote Dinja, waut passieren woat, woat somebody wellen aunjriepen. Un daut es waut hia passieren deed. Nu woa wie daut hia enne derchgonen. Nu woa wie hia von, wua ekj nich, ekj well nich von de 70 Jinja, ekj well nich doa han. Wua ekj han well, daut es von 25 wieda. Un dit es eene sea, sea scheene Story, oba uk eene sea truaje Story äwa eene Wajch, okay? Hia es, ekj well hia dit fangen to läsen, wan jie wellen de 25. Varsch hia nodachen, un dan woa wie hia mol een poa Varschen läsen, dan woa wie wieda gonen. Lukas 10, Varsch 25. Okay, daut sajcht es dit. Bie eene Jeläajenheit stunt een Schreftjelieeda opp, un om Jesus opp de Proow to stalen, säd hee: "Meista, waut mott ekj doonen, om daut eewje Läwen to kjrieen?" Weet jie, nich emma, wan dee die eene Froag stalen, un daut es, because dee wellen Help haben. Sometimes, wan dee die eene Froag stalen, dan, dee wellen die metfoaren. Sometimes, wan dee die eene Froag stalen, dan, dee wellen die opp de Proow stalen. Oba ekj well han, daut wie aus dän Harn sien Hus wellen reed sennen un aul dee Christen en de Welt, wan Menschen ons ne Froag stalen, dan woa wie nich soo aungonen aus wie foaken wellen, dan woa wie soo aus Jesus deed. Okay, oba daut deed weens 19 Mol em Nieen Tastament, daut Menschen kjeemen no Jesus, kjeemen no Paulus, un dee kjeemen no Silas, dee kjeemen un fruagen: "Waut mott wie doonen, daut wie daut eewje Läwen kjennen han?" Dit es eent von de gaunz wichtichste Froagen, waut jemols opp dise Ieed es jefroacht worden. Wan du ieescht bie däm Punkt kjemst en dien Läwen, wan du een opprechtet Hoat hast, du sajchst: "Waut mott ekj doonen, daut ekj kaun daut eewje Läwen han?", dan hast du daut Jebieet, wan du woascht oppmoaken. Because dan woat Heilja Jeist en dien Läwen schaufen kjennen. Oba daut es interessaunt, 19 Mol woat daut jeschräwen doa. Oba dan von hia wieda sajcht daut soo steit. Un meist emma hab ekj mie nu aul jelieet, doo nich de Menschen fuaz aules sajen, wan dee die waut froagen doonen. Froag dee trigj. Om dee weeten daut, waut dee die froagen doonen. Jesus fruach däm waut trigj, un dit sajcht soo steit. Varsch 26 sajcht hee. Un hee säd to am: "Waut steit en daut Jesaz jeschräwen? Waut last du doa?" Jesus wist, dee waut am froagen, daut wia eena, waut dee goot wist. Daut wia eena, dee haud een Deel Dinja aul jeläst. Dee wist krakjt, waut passieren wudd, wan Messias wudd komen. Soo Jesus deed am met eene Froag trigjstalen. Säd: "Wuarom frajchst du mie dise Froag? Waut west du han?" Okay. Dan sajcht hee, daut es dit. Well, ekj läs soo dit, sajcht hee. Dit es waut ekj läsen doo. Hee säd: "Du saust Gott, dienen Harn, von gaunzem Hoat, von gaunze Seel un met dienen Kjarpa un aul diene Jedanken goot sennen, un dien Näakjsten saust du soo goot sennen aus die selfst." Okay, hia sajcht hee, ekj läs soo dit. Ekj saul mien Gott von gaunzem Hoat un Seel, aules saul ekj goot sennen, ekj saul mien Näakjsten uk goot sennen. Nu docht hee soo, okay, nu hab wie daut hia soo, dan säd Jesus soo dit. Okay, ekj well hia noch een Varsch läsen. Dan säd Jesus: "Doa hast du rajcht jesajcht, doo daut, dan woascht du läwen." Un dan sajcht de Varsch, Varsch 29 sajcht hee: "Dan wull hee sikj noch selfst rajchtfoadjen un säd to Jesus: 'Wäa es mien Näakjsta?'" Dan sajcht hee: "Wäa es mien Noba? Wäa es mien Näakjsta? Wäa es daut, wäm ekj saul dit doonen? Waut saul ekj hia doonen?" Because, säd hee, ekj weet, daut ekj saul Gott, un hee jleeft, hee haud aules jedonen. Wiels hee haud met soone Menschen jedealt, wan dee met dee räden, daut es een best to halpen, dee froagen no Help, wan dee froagen, daut es, dan haft hee aules jedonen. Wiels eensjemol, dan west du Mensch halpen, dan sajchst du daut, du saust dit un dit doonen, dan sajcht hee, daut hab ekj aul jedonen. Dan frajchst du, saust dit un dit doonen, dan hab ekj aul jedonen. Hast dit un hab ekj aul jedonen. Krakjt soo haud Jesus met Menschen. Wan du eena soona best, wan du somebody aunkommst no Help froagen un du hast daut aul jedonen, dan go nich no Help froagen. Because dan hast du daut aul toop, dan west du nich. Oba wan du wua no Help komen deist, dan nemm daut aun, wan dee die Help jäwen doonen. Un daut es waut Jesus hia well utfinjen, sajcht hee, okay, well, wan du jleefst, es dit, dan woa wie wieda gonen. Dan sajcht Jesus, es dit. Wan du west opp iernst weeten, wäa de Näakjsta es, dan woa ekj die mol eene Jeschicht vetalen. Un dee vetalt eene Jeschicht, waut dän gaunz sitten blift. Dee vetalt eene Jeschicht, waut dee 100 Prozent nau wist. Dit haud hee jesajcht, daut hee sull sien Denkjen bedenkjen, wäa hee wia. Okay, nu hab wie dise Jeschicht. Un ekj well han, wie wellen nu nich bat 2000 Joa trigj denkjen, wua dise Jeschicht oppjeschräwen wort. Nu woa wie no dän Harn sien Hus kjikjen, no ons selfst kjikjen. Wan dise Jeschicht oppjeschräwen wort, dee wort oppjeschräwen fa ons vondoag. Dee wort oppjeschräwen, daut wie nich bloos eene Jeschicht, dit wia eene Story. Dit wia waut passieren deed. Dit wia waut Jesus säd, wua wie Trubbel han. Un nu woa wie daut äwaläsen. Dan sajcht hee dit. Dan auntwuat Jesus am un säd: Doa jinkj een Mensch von Jerusalem rauf no Jericho un foll de Reiba en de Henj. Dee reeten am de Kjleeda vom Kjarpa, schluagen am, jinjen wajch un leeten am haulf doot lijen. Un hia es waut wie eena weeten, wan Jesus dise Jeschicht läsen deed, Jerusalem wia hia, daut es hia met aun dise Kaunt, Jericho wia doa aun dee Kaunt han, un dee deed eene Jeschicht vetalen, waut dee actually prophesying deed un säd, dit es waut passieren deed. Jerusalem, ons weet daut, em Nieen Tastament, wan wie kjikjen Apostel, I mean, Openboarunk, doa sajcht daut, daut Jerusalem, daut es daut niee Jerusalem. Daut es, wua wie woaren sennen, wan wie woaren met am toop sennen, met Jesus toop sennen, doa wua daut Licht woat sennen, daut Licht es hee. Un daut es, Jerusalem bediet Himmel. Bediet de Jeist Gottes. Bediet, wan wie met am toop sent. Un Jericho, waut bediet daut? Jericho bediet Sind. Jericho bediet Fluch. Jericho bediet Dinja, waut doa soo nich met Gott toop stemmen deit. Jericho wia, wan du bloos kjikjen deist, daut Wuat Jericho oppnämen deist, un bloos mol en Google deist moaken, daut sajcht, daut sent stolte Menschen jewast. Daut sent Menschen jewast, waut doa jleewen, äa ieejnen Wajch to gonen. Daut wia eene Staut, wua doa sindjen deed. Un daut wia eene Staut, waut de Flucht jenant wort. Un dee sull actually kjeenmol fresch oppjebut woaren, oba dee deeden. Okay, oba dit es, un daut es interessaunt, daut wia 800 Schoo läaja aus Jerusalem. Soo, ekj well die bloos sajen, Sind es emma läaja aus Gott. Un wan du woascht em Sind läwen, du woascht nirjentwua hecha gonen. Du woascht emma läaja gonen. Dit wia een Maun, waut von Jerusalem no Jericho jinkj. Dit wia een Maun, von waut en de Kingdom of God wia jewast, jinkj trigj em Sind. Dit wia een Maun, waut doa rauf jinkj, wua trigj em Sind. Un wäa saul ea woaren, wan du em Sind jeist, dan sent Reiba doamank. Un daut es Johanes 10:10. Daut es de Fient, dee es jekomen om stälen, kaputt moaken, doot moaken, die nenrieten un twei moaken. Un daut es waut met disen Maun passieren deed. Dis Maun, dee kjeem von Jerusalem un jinkj no Jericho, dee wull trigj en sien ieejnet Läwen nengonen. Un doamank kjrieejen de Reiba am to hoolen un vereeten am un deeden am aules von am sien Hab un Goot nämen, waut emma hee haud, un muaken daut twei. Un Jesus haud en de Jeschicht, sajcht hee, dit es waut doa passieren deed. Dit wia een Maun, waut von Jerusalem no Jericho jinkj un jinkj en Sind nenn. Okay, nu well ekj hia bloos, dit es bloos waut de Har mie hia wiest, daut wia mie crazy. Met hia Incident hia. Okay, nu Varsch 21, dan saj, Varsch 31, sorry. Daut trof sikj soo, daut een Priesta dänselwjen Wajch rauf jinkj, un aus dee dän Maun sach, jinkj hee aun de aundre Sied verbie. Dit wia een Priesta, dit wia een Prädja. Dit wia eena, waut doa soo hecht huach aunjeseenen wia mank de Menschen. Dit wia eena, dee haud daut toop, wan de Menschen wudden sajen. Dit wia eena, een Priesta, daut wia eena, waut doa soo, eena haft hia väl von Priesta hia un soo. Oba daut wia eena, dee wia von de Menschen rein aula aunjeseenen. Daut wia een Levit, bloos Leviten kunnen Priesta sennen, soo daut meent, daut wia een aunjeseene Persoon. Un Jesus sajcht, dise aunjeseene Persoon, waut du, krakjt du jrods, waut mie dise Froag froagen deetst. Du sajchst, daut es de Rajchta. Du sajchst, daut es dee, waut aules toopjehoolen haft. Du sajchst, daut es dee, waut Gott haft von gaunzen Hoaten jedeent. Dee, waut aules jedonen haft. Dee jinkj rom disen Mensch verbie, sach dän doa un docht dän soo, dit es veleicht dree, vea Läwen haulf doot, soo ekj woa am doa nich aunschieren, because bloos daut jie weeten dan, dee haud eene Uasoak, wan hee wudd soo behankomen, daut hee dän nich haud aunjeschieet, because de Leviten, wan dee sullen een Dooden aunschieren, dan wieren see schwiensch, wieren see onrein. Un dee es veleicht jrods aum Wajch jewast prädjen gonen. Un dee woat sikj dochten, ekj well nich onrein sennen, soo ekj hab eene feine Uasoak, doa wiet rom to gonen, un woa am nich aunschieren, oba ekj woa prädjen, daut ekj kaun rein sennen, okay? Un daut es vondoag dän Dach krakjt soo, wie nämen ons sea väl Frieheit, daut wie nich onsen extra Miel nämen doonen. Wie nämen ons Frieheit, wan wie something seenen doonen, wie haben dusende questions en dän Kopp, ooda Auntwuaten en ons Kopp, wuarom wie dee nich halpen wellen. Wuarom wie nich Mensch wellen, waut en Sind es, waut doa irjentwoo Dinja aul jedonen haft, wua dee nich soo bie sent, daut wie dän halpen woaren. Wie woaren selfst komen, wie weeten selfst, waut wie haben. Weetst du, hia sach ekj mie bespannen. Un dit es, wua ekj fang aun to roaren. Ekj sach mie bloos, ekj sie busy en dise Welt, ekj fang met Menschen, ekj doo met Menschen dealen un wie gonen forwards. Un opp eemol haustich, mie feelt sikj opp eemol soo, ekj vejät von de Menschen, waut doa wee jedonen sent. Ekj well met dee toop sennen, waut daut scheen jeit, waut aula toop haben. Ekj well met dee toop gonen, waut doa sajen, Halleluja. Oba weetst du waut, du un ekj sent actually aunjestalt, opp dise Ieed fa dee gonen, waut doa jewundat sent. Fa dee sennen, waut doa twei sent. Fa dee sennen, waut doa bie sienen Wajch lijen, doa, waut nich gonen kjennen. Doa sent ekj un du fa beroopen, daut wie daut woaren gonen doonen. Un weetst du, un dan wia dit, sajcht hee, okay, hia jinkj de Priesta verbie. Dan daut näakjste sajcht hee, jrod soo uk een Levit. Soo Levit wia wada eena. Wia een Priesta, Levit wia de tweeda, wia een sea feina Mensch. Sajcht hee, dee jinkj uk verbie, un dee sach dän uk, oba dee haud uk soo väl Uasoaken toom wieda gonen un sajen, ekj woa nich. En Varsch 33 sajcht et, oba aus een Samarita opp siene Reis bat doa kjeem un dan un dän Maun sach, haud hee Metleet met am. Un rein aula, daut sajcht doa soo, dee wieren aum Wajch no Jericho. Oba sajcht hee, de Samarita, dee reist bloos. De aundre wieren aum Wajch no Jericho, oba de Samarita, dee wia opp eene Reis, wua hee reisen deed. Un hee sach doa opp eemol. Un waut mie interessaunt es, ekj docht soo, de Jesus, dee wia opp eene Reis, dee reist hia derch dise Ieed. Un dee sach mie, wan ekj en de deepe Wund wia. Un dee kjeem aun, een Samarita, weet jie waut, een Samarita, dit es waut de unjen hucken doa, ekj weet nich, see dan unjen han, ooda bowen jesat, ooda waut dee han. Oba wan Jesus doa räden deed, wan Jesus dit Wuat Samarita oppnand, waut jleew jie, daut de Schreftjelieede doa unjen? Daut, ekj jleew, dän siene Uaren jelieet. Because een Samarita, daut wia een Jemixta met een Jud. Een Samarita, daut wia een haulwa Jud un een haulwa aundra. Daut wia somewhere jemixt, waut see nanden de Hunj, Schwien, onbesätene Menschen, daut wieren onreine Menschen, see kunnen nich met dee toop sennen. Weet jie daut, wan de Menschen jinjen von Jerusalem, jinjen no daut Launt doa besied, wua emma de Lenda doa besied wieren, dee musten derch Samaria gonen, oba dee jinjen nich derch Samaria, bloos wäajen see jleewden, daut wieren schwiensche Menschen. Oba wan Jesus en Johanes 4, wan Jesus ieescht met siene Jinja jinkj, dan sajcht hee, wie woaren krakjt derch Samaria gonen. Ver wie en Samaria sent, woa wie ons doa saten bembarmen un jie goot en Samaria nenn, doa to äten kjeepen. Weet jie waut, daut wia nich fein fa de Juden, waut dee deeden. Oba Jesus deed daut intentionally, dee wull daut soo staut. Dan kjeem noch eene samaritasche Fru un kjeem met dän räden. Un dan deed Jesus sikj oppmoaken un räden met dee. Dan säd de samaritasche Fru, dee kunn daut kjeene Wajch nich bejriepen, daut Jesus met äa räden deed. See säd: "Woo wurscht du met een Ju, met een Samarita räden? Ekj sie je nich daut wieet, na, ekj sie eene Fru." Dan deed Jesus daut to wiesen, dit es wäa ekj sie, de Good Samaritan, wudden see emma sajen. Vondoag dän Dach es daut äwa de gaunze Welt. Wan somebody haft irjentwäm jeholpen, daut es de gooda Samaria, nich? De gooda Samarita. Oba weet jie waut? Hee haft veleicht nich mea bliewen jedonen, waut hee doa säd, no. Oba ekj well junt sajen, dis Samarita, daut wia eena, daut wia een Jemixta met een Jud. Daut wia haulf von Gott un haulf von Mensch. Daut wia een Jemixta, daut wia Jesus. Jesus kjeem opp eemol hastich un säd: "Ekj woa komen un ekj woa die halpen." Un dan kjeem maun un säd, aus ekj besied dän dol, un waut ekj beseenen, wan ekj doa kjikjen doo, dee Maun haud feine Striet met dän Rigjen jehaut, soone Wunden, waut doa wee doonen, de Mensch, dee kunn nich oppstonen, dee haud veleicht some Wee en sien Been, wua dee am vedäwat hauden, waut emma dee hauden. Dis Samarita, dee kjeem un haud Wien met un goot dän Wien doaräwa un säd, daut woat jeheelt woaren. Un weet jie waut? Daut sajcht Oil, sajcht daut, dan deed hee dän noch met Oil aunschmäaren. En daut Niee Tastament, en Oole Tastament, sea kloa, Oil, daut bediet de Heilja Jeist. Un de Heilja Jeist, wan de Samarita ieescht kjeem, besied dee dol saut un du die hast oppjemoakt fa dän, dee kjeem opp eemol de Wunden aunschmäaren, waut kjeen aundra kunn aunschmäaren. Un daut es Heilja Jeist. Heilja Jeist kjeem sikj opp eemol besied dee dol saten, de Wunden, waut Menschen äwa die jerät haben, dee waut säden, du kaust nuscht waut doonen, dee waut du schlajcht jerät wort äwa die, dan kjeem hee de Oil äwajeeten un sajcht hee: "Ekj sie hia, om die halpen." Un daut Wien, daut bediet, wan ekj un du de Kuffel nämen doonen un drinkjen von daut Wien von Jesus Christus, un dan woat onse Seel jeheelt, dan woat ons Läwen jeheelt, daut wie kjennen verwoats gonen. Un ekj well junt bloos sajen, wan du un ekj dise Story opp eemol vestonen kjennen, dan fangt ons Läwen to endren. Un ekj saj bloos, daut es en sea väle von ons, es dit een Kjoakjendinkj jeworden, enne Städ een perseenlichet Dinkj jeworden tweschen die un Gott. Un ekj well sajen, dän Harn sien Hus, ekj bäd, dit woat een perseenlichet Dinkj sennen hia bennen. Dit woat nich een Kjoakjendinkj sennen. Du woascht nich hia un soo dise Story han jehieet von die un du woascht wieda gonen. Un ekj jleew von die, du un ekj sent de Samarita. Wäajen du un ekj sellen daut Bilt von Jesus opp dise Ieed sennen. Wan du un ekj nich daut Bilt von Jesus opp dise Ieed sent, dan es Trubbel en sien Camp. Dan es Trubbel en doa un soo. Du un ekj sellen de Samarita sennen, wan wie somewhere sennen dan. Un daut wia een crazy Dinkj. Ekj horcht eene Fru, dee haud enne Städ sea, sea väl Kjoakjen jefungen. Un daut deed mie krakjt, daut wia eene Story, waut krakjt nich groot, ekj sach daut doa un soo. Un dee fungen Kjoakjen, un dan säd see soo dit, sajcht see, un veleicht hab jie dee Story aul jeseenen, oba dee säd soo dit: "Ekj haud tus een Baby," un dan haud see daut Baby hinja de Roaren, daut hieed sikj bloos daut Roa doa un soo. Dan sajcht see: "Ekj hab een Baby, un daut fält Malkj, un ekj hab vondoag dän Dach äwa noch nich daut Baby kunt Malkj jäwen, mie hungat sea. Wudd jie mie halpen aus Kjoakj?" Daut ekj bloos Malkj kunn kjrieen. See fruach nich kjeen Jelt nich, see fruach bloos ne Malkj. Un dee haud, like, 50 Kjoakjen jefroacht. Dee fuaren bloos de veschiedne Kjoakjen. Un mega Kjoakjen en de States, waut doa veleicht 20, 30.000 Menschen haben. Un dan fuaren dee doa, un weetst du waut, doa wieren een poa Kjoakjen von dee, ekj jleew dree ooda vea Kjoakjen von dee, waut doa säden, wie woaren die halpen. De aundre säden rein aula, wie woaren die nich halpen. Weetst du waut ekj doa sach? Ekj sach doa en Kjoakjen denkjen, es een perseenlichet Dinkj tweschen dee un Gott. Ekj sach doa de Menschen, dee kjikjen opp eemol, dit jeit om de Kjoakj, un enne Städ daut jeit om du de Samarita best. Daut Mensch, ekj saj, wan du von die, wan die wäa fonen deit, un dee well Help haben, wan du motst ieescht ons aus Kjoakj froagen, aus du dee kaust halpen, dan es daut een Kjoakjendinkj bekomen. Oba wan du woascht oppstonen un sajen, yes, ekj woa halpen, because ekj sie doa veauntwuatlich toom dee halpen, dan es daut opp eemol een perseenlichet Dinkj tweschen die un Gott bekomen. Un daut oajad mie, ekj docht soo, wow, woo sent wie hia jekomen? Daut es eene Fru, ekj hieed opp een Phone doa, un daut wia eene Kjoakj, wia eene groote, groote, groote Kjoakj. Un dan sajcht see, well, du woascht dan mau eene aundre Numma fonen, un dan woat et noch eemol een poa Doag dieren, dan woa wie utfinjen, sent du qualified best en onse Kjoakj, toom waut wie die halpen wellen. Un weetst du waut, wan ekj dee Kjoakj nomen wudd sajen, dee wudd ekj hia rein aula kjanen. Oba ekj saj, bloos dit, wie wellen nich de Kjoakjen hia raufranen. Wie wellen kjikjen, wäa wie en dän Harn sien Hus sent. Wan wie en de mea Kjoakjen seenen, oba daut eene sajcht bloos, woo wiet auf best du von de Kjoakj? Sajcht see, kjlien Enjstje. Okay, komm hia han, wie woaren daut reed haben, bat du bat hia best, wie woaren die halpen. Ooda woo kjenn wie die halpen, wua du best? Un weetst du waut? Un dan sajcht see opp eemol bloos, no, ekj well bloos utfinjen, waut jie woaren met mie doonen. Oba ekj well junt bloos sajen, dit es een Dinkj, wie haben opp eemol vejäten, wäa wie opp dise Ieed sent. Ekj saj nich, wan jieda Mensch foont, daut dee well 100.000 Dolla haben, jieda Mensch waut foont, dee well Jelt haben, daut du saust bloos sajen, oh, ekj sie een Samarita, ekj mott aules jäwen, waut ekj hab. Weetst du waut, du brukst die Weisheit. Oba wan du nich kaust irjentwäm halpen, wan dee wudd die fonen un sajen, dee haft von soo un soo lang un daut jeit, un mie fält Help hia un soo, ons Kjint daut roat Hus, ekj hab nuscht nich. Weetst du waut, du un ekj sellen dan Weisheit haben un sellen soo väl weeten, daut du un ekj sellen halpen. Un weetst du waut, ekj sie nich emma tru jewast. Ekj woa daut gaunz kloa sajen. Ekj hab Dinja jeseenen, wua ekj sull halpen, un ekj hab nich emma jeholpen. Oba weetst du waut, vondoag deed wie eene Entscheidunk moaken. Ekj sie opp dise Ieed un ekj sie een Samarita un ekj woa dee wonen un de gaunz mieeschte von dee, wie woaren veleicht aula sajen, wie haben Trubbel, daut Kjinja roaren doonen, ooda wie haben Trubbel en Afrika, wie haben Trubbel en doa un soo. Aulawäajen, un Kelly haft jesajcht, de Bäd hia es sea powerful fa Dinja, waut doa passieren doonen. Oba wie seenen de oame Menschen. Oba ekj well junt sajen, wie haben een Trubbel opp dise Ieed, daut es een disease, daut es oam, oba dan hab wie noch een disease, daut es Sind. Un de Sind es väl jrata aus de Oamheit. De Oamheit haft väle Menschen raufjebrocht, daut dee doot gonen doonen. Ooda doot stoawen doonen, whatever. Oba dise disease, waut Sind es, dee brinjt Menschen rauf, waut doa wudden soo jieren wellen von die Help haben, waut hia bennen es. Un du un ekj haben nich Tiet fa dän. Un weetst du waut, wan wie ons Tiet nämen, wan doa eena besied licht, dee es wundet, dee es voll Striepen, wan wie dän halpen, daut es gaunz mieescht, daut es, wan hee aum Wajch von Jerusalem no Jericho es. Daut es, dee es trigj en Sind nenjegonen. Dee haft sien Läwen es oppjemesst en sien Läwen. Un däm fält Help. Weetst du waut, dan best du doa un sajchst un schmäakjst dän aun un sajchst, ekj woa die halpen. Heilja Jeist, waut mie, dee jeft mie Krauft un ekj woa die halpen, daut du kaust verwoats gonen. Jeff dän somewhere, wäa dän kaun halpen. De Samarita, dee leet dän doa nich bloos lijen. De Samarita, dee deed dän opp de Ambulance nopp un säd, ekj woa die wua han brinjen, wua du woascht Help kjrieen. De Samarita wist, wua dän Help to sieekjen. Un du un ekj weeten, jleew ekj uk. Lot dän nich. De Samarita wist daut. Ekj kaun die Weisheit jäwen, oba ekj mott die no wäm brinjen, dee waut die wieda kaun halpen. Un ekj well die sajen, du best een Samarita opp dise Ieed. Du kaust dän Mensch Weisheit halpen, oba dan motst du dän doa han brinjen, wua dee waut Help kjrieen fa sien eewjet Läwen. Un dan sajcht hee, un wan et nich woat jenuach sennen, daut du hia hast, wua ekj trigjkom, dan deit mie dan denkjen, waut Jesus sajcht, hee woat trigjkomen. Jesus woat trigjkomen un woat noch halpen, wan emma et fält, sajcht et doa un soo. Jesus es een Halpa. De Heilje Jeist es een Halpa, toom die un mie halpen. Un wan wie ons opmoaken un sajen, wie wellen ne Kjoakj sennen, waut doa woat halpen. Wan Menschen rom ons sent, dee wellen Help haben, wan wie dee sennen, waut doa woaren jo sajen. Un ekj well junt bloos sajen, ekj hab hia mearere Mol von junt jeseenen, woo jie Menschen halpen doonen. Ekj sie stonen, ekj weet, daut jie doonen sea, sea halpen. Oba ekj jleew, wie kjennen rein aula ons sajen, wie woaren opp dise Ieed sennen, toom deenen. Wie woaren opp dise Ieed sennen, toom een Unjascheet moaken. Un ekj woa hia opp dise Ieed sennen. Wan ekj een Dach woa em Himmel komen, un Jesus, ekj weet nich, kjenn ekj hia bie feelen, waut ekj vondoag jefeelt hab. Ekj feel doa bowen, ekj bäd un ekj saj, Gott, Yes, ekj well dän Harn sien Hus leiden. Ekj well, daut dee kjennen jeheelt woaren, daut dee kjennen frie woaren, daut dee kjennen goode Jemeenschoft haben met Gott un daut wie kjennen toopkomen. Oba dan opp eemol, aus hee sajcht, hab daut de perseenelje Menschen, wan du woascht een Dach, un ekj woa met die toop sennen, ekj froag die nich no de Kjoakj, ekj froag die, wieescht du een Samarita, wan du perseenlich met wäm toop wieescht? Dan saj ekj opp eemol, wow, ekj kaun soo en de Story, es soo väl jrata, dit es nich bloos een Kjoakjendinkj, dit es een perseenlichet Dinkj. Un wan wie aus Harn sien Hus kloa sent, wie sent perseenlich tweschen ons un Gott. Aus de Kjoakj, waut wie doonen, yes, wie proowen to halpen, wie jäwen Menschen un aules. Oba weetst du waut, dit es een perseenlichet Dinkj. Daut du un ekj woaren opp dise Ieed reed sennen, toom halpen, wua et fält to halpen. Wan et fält to deenen, dan woa wie deenen. Wan et fält irjentwua de extra Mile to gonen, dan woa wie dän extra Mile gonen. Un wan Jesus dise Story jesajcht haud, weetst du waut dise Schreftjelieede aun de Uagen deed? Un hee steit doa un neem opp no een Samarita. Dan sajcht hee, doch woll dee waut, dit es waut ekj met saj, dan doch woll dee waut doa daut Goodet deed, daut es de Rajchta. Ekj well die bloos sajen, well ekj un du nich soo sennen, wan wie ons to seenen kjrieen, soo aus disa. Disa kunn sikj soo kloa to seenen kjrieen, daut hee dee wia, waut doa wia romjegonen. Hee dee wia, waut dee nich haud jejäft. Nu steit hee daut aunerkjanen deed, daut dee, waut ekj sach, waut actually bees wia, waut ekj emma sach, daut wia dee nich de Aunjenommne. Dee deed daut. Nu steit hee, sajcht, ekj doo Buße un ekj well mien Läwen uk endren. Sajcht hee, oba daut wia doch woll dee. Un daut es waut vondoag dän Dach soo väl es. De Menschen, dee jäwen nich han un doonen Buße. Un Buße meent, du motst reed sennen toom omdreien. Du motst reed sennen toom sajen, ekj sie een Deena. Un ekj sie eena, waut doa jäwen woat. Ekj sie eena, waut doa frie. Weetst du, wan wie kjikjen dan, un hia soo hab wie eene sea, sea powerful story. Un wie weeten dän rein aula. Oba jie weeten daut, Jakobus es jeschräwen von wäm? Von Jakobus. Jakobus, jo, es jeschräwen von Jakobus. Oba wäa wia Jakobus? Wäa wia daut hia bie? Jesus sien Haulfbrooda. Jakobus wia met Jesus toop oppjewossen. Jakobus wia eena, waut gaunz aun Jesus wia jewast, sien gaunzet Läwen. Jakobus wia eena, dee haud 33 Joa jeseenen, woo sien Brooda, ooda wia Jinja, ekj weet nich, woo väl Jinja dee waut sent jewast. Waut emma dee wia, oba sien Läwen, soo lang aus dee waut sent jewast, jo, wiels Jesus wia de Elsta. That's crazy. Saj du noch, woo väl aula enne Rieej wieren, wäa dan näakjste wia? Wow. Oba Jakobus, dee haud sien gaunzet Läwen jekjikjt un haud jeseenen, wow, dit es hee. Dit es waut hee haundlen deit. Dit es waut hee deit. Nu, wan dee ieescht opp eemol hastich groot wia un met Jesus sien Nofolja wia, dan opp eemol hastich schrift hee een Breef, daut nant sikj Jakobus. Un doa deed hee Dinja oppschriewen, weet jie daut, daut väle Kjoakjen dän Breef aul haben wullt rutnämen? Daut jeft Kjoakjen, un even dietsche Kjoakjen sajen, Jakobus Breef sull nich bie sennen. Because daut barscht oba schentlich sennen, wan ekj dän Breef läsen doo. Weet jie, waut daut en Jakobus sajen deit? Un daut moakt kjeen Senn, nich? Wan du wurscht bloos Reema läsen un bloos Jakobus läsen, un wan dee beid Breew eemol hastich toopschmieten, un du kjanst de Bibel eemol nich. Dan wurscht du sajen, eent mott oajch sennen. Either Reema mott oajch sennen, ooda Jakobus mott oajch sennen. Oba du, wie motten de gaunze Bibel nämen, nich? Oba hia woat hia sajen, Jakobus 2, Varsch 14 sajcht daut: Waut halpt daut, Breeda, wan een Mensch sajcht, hee haft Gloowen un haft oba kjeene Woakjen? Kaun sien Gloowen am raden? Wie doch emma bad sajen, derch Gloowen best du jerat. Du best derch Gloowen jerat. Oba weet jie, waut Jakobus sajcht? Ekj weet daut soo gaunz jewess, wan du kjeene Woakjen hast, hast du nich Gloowen. Sajcht hee, soo secha aus du kjeene Woakjen hast, hast du kjeen Gloowen. Du kaust mie hia irjentwaut vebläwen. Oba ekj weet, wan du nich Woakjen hast, hast du nich Gloowen. Doo mie hia nich irjentwaut vänäsen, wäa du best. Daut es, waut Jakobus hia jeschräwen haft. Du weetst, daut es dit direkt mea un sajcht hee: Hey, Junges, jie waut romgonen sajen, jie haben Gloowen, un june Woakjen wiesen daut bloos mau soo nuscht. Weet jie waut? Waut jie mie sajen, un jie haben nich Gloowen. Un daut nerkt Menschen von dee. Hia woat hia de näakjste Varsch sajen. Wan een Brooda ooda eene Sesta nich auntotrakjen un to äten haft, un jie to am sajen wudden: Go mau en Fräd, hoolt junt woam un ät junt saut, un wudden am nich jäwen, waut am fält, waut wudd am daut halpen? Soo es et uk met een Gloowen, wan dee nich Woakjen haft, es dee muerto. Dee haft nich Odem bennen. Dee sajcht, du kaust die seenen, wan een Mensch nich een Ducka waut em rom jeft om sienen Brooda. Daut meent soo väl, dee haft kjeen Gloowen nich. That's crazy. Daut du opp eemol, du kaust die opp eemol seenen, du best eene veauntwuatliche Persoon opp dise Ieed. Du best nich bloos eene gleubje Persoon, du best eene veauntwuatliche Persoon. Eene gleubende Persoon, dee gleeft daut. Eene veauntwuatliche Persoon, dee gleeft daut un dee deit doa waut met. Doawäajen mott wie daut han un daut doonen, waut en ons bennen es. Dan woa wie opp eemol seenen, un ekj weet nich waut jie doonen, oba ekj hab Dinja jeseenen. Wan ekj somebody halpen doo, gleeft daut nich, daut mien Gloowen weinja woaren deit. Wan ekj somebody halpen doo, waut du weeten deist, dee han nuscht nich, un du jeist to somebody han, daut darf nich emma Jelt sennen, lot mie dit sajen. Daut es jo noch gaunz weinichste, waut de Help fält aun de Menschen. Dee fält daut, daut du dee mol veleicht bloos aunfoten deist. Daut du veleicht bloos mol sajen deist, you can do it. Du veleicht bloos mol sajen, aus de han gonen un sitst, daut dee licht irjentwua, un jeist dän, un deist met de Heilje Jeist, un bloos mol bäden fa dän, daut de Eelj opp dän siene Wunden oppjegoten woat. Daut dee kaun opp eemol feelen, ekj sie waut wieet opp dise Ieed. Wan dee lom es, daut dee nich gonen kaun, daut du dän opphalpen deist. Oba dan horch, waut de näakjste Varsch hia sajen deit. Oba eena woat sajen, du hast Gloowen un ekj hab Woakjen. Wiels mie, wies mie dienen Gloowen onen Woakjen, un ekj woa die mienen Gloowen wiesen derch miene Woakjen, sajcht Jakobus. Ei, ei, ei. Sajcht hee, du deist bloos mie met hinjaraun glotzen, waut ekj woa doonen. Komm om 5 Doag met mie toop. Dan woascht du sajen, ekj hab Gloowen. Daut jeit nich mea aundasch, daut waut hee deit. Bloos mol ne Som von junt kjikjen. Jie doaren mie nich sajen, daut jie Gloowen han. Un soone crazy, utjehakte Menschen aus jie sent, daut jeit nich mea aundasch aus jie han Gloowen. Jie doonen stupid Dinja, waut sikj kjeena opp dise Ieed woagt, daut dee jie. Weet jie, waut daut sajen deit? Jie han Gloowen. Jie doonen Dinja. Daut darf jie nich mea sajen. Daut kjemt doa rut läwendich. Amen? Okay, nu hia, daut näakjste Varsch, oba forward school. Because ekj well nich han, daut jie sellen hia soo, jie sellen daut hia en Owen formen, daut deit noch nich. Okay, du jleefst daut oba, okay. Du jleefst, daut doa een Gott es, dan sajcht hee, goot, daut jleewen soogoa de beese Jeista. Un doabie zetren see ut Forcht. Sajcht hee, wan du jleefst, daut doa een Gott es, weet jie waut? Doa sent weens, dee sajen, wan du wurscht romgonen en de States, han see utjefunden, hia en Mexiko, weet ekj, hia en Mexiko jlikj woat noch hecha sennen. Oba en de States gonen see rom un dee sajen, daut es dicht bie rom 90%. Wan dee woaren aun de Däa puttren un woaren somewhere aun de Däa nogonen, dee woaren see stell. Jleefst du aun Gott? Doa sent bie 90% Menschen, dee woaren sajen, jo. Äwa eenen Wajch woaren see sajen, ekj jleew, ekj woa noch mol em Himmel sennen. Äwa eenen Wajch. Oba weet jie waut, wan du ieescht woascht Menschen nogonen un sajen, jleefst du, daut doa een Gott es? Un deist du, waut dien Gott die sajen deit? Ekj jleew nich, woo väl dee woat raufgonen, ekj wunda, dee woat veleicht von 90 no 2 gonen. Von 90 no 5 gonen. Ekj weet nich, ekj well hia nich eene Numma sajen. Ekj well junt bloos sajen, Menschen, waut hia sajen doonen un hia rutloten doonen, wan daut nich met dit stemmen deit, dan es daut ladich, dan es daut doot. Ekj wudd die sajen, daut es bäta, wan du dan sajchst, du jleefst nich aun Gott, soo aus some Menschen doonen, un stehen noch proowen to heichlen. Hab kloa, waut du west en dien Läwen. Un läw doa gaunz ut. Un du woascht seenen, waut et woat doonen. Oba ekj well junt bloos sajen, wan wie nich soo sent. Wan hia mank ons dietsche Volkj wurscht foaren, ekj jleew 99% von de Dietsche, un dee wurscht aun de Däa puttren, froagen. Jleew jie aun Gott? Aha. Jleew jie, daut jie kjennen eewjet Läwen han? Aha. Na, wohäa nich? Aha, ons Prädja säd nä. Na, oba de Bibel sajcht oba jo. Aha, ekj jleew nich. Na, oba jleefst du aun Gott? Aha. Na, wuarom jleefst du dan nich? Aha, because Prädja sajcht nä. Weet jie waut, wie han somewhat jebut, waut nich mea woa es, wua nich mea opp to vetruen es, wua nich mea Menschen sikj Läwen wudden jäwen fa daut. Soo aus doa eena sajcht, wan dien Gloowen daut nich wieet es to stoawen fa dän, dan es daut nich wieet läwen fa dän. Wan du morjen somebody waut väahoolen deit un sajcht, die es et äwa met die. Wan du doaraun denkjen wurscht, waut du opp dise Ieed noch aules woascht doonen, un jleefst, daut irjentwua dise Ieed die raden kaun, un du jleefst, oh, ekj woa bloos sajen, nu eemol nä, un dan woa wie lota, weetst du waut, dan es daut nich wieet, daut du fa dän Gloowen läwen deist. Wan ekj un du jleewen, daut daut nich wieet es fa dän to stoawen, dan es daut nich wieet fa dän to läwen. Un daut woa wie soo kloa haben, aus wie hia bennen nu Amen sajen. Daut wie woaren gonen un wie woaren sajen, no matter what opp dise Ieed es, mien Gloowen, waut ekj en mie bennen hab, dän es wieet to stoawen, oba dän es uk wieet to läwen. Come on, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ekj woa daut bloos, dit woat oppwaken en ons un wie woaren de jratste Mission Menschen sennen, wie woaren daut jratste doonen un wie woaren reed sennen toom serven. Un dan woat et es, wan die wäa foont un frajcht dän Harn sien Hus een bät Malkj haft, dan saj ekj, ekj hab tus nich noch een bät Malkj. Ekj woa die von die jäwen em Nomen von Jesus. Daut brukt nich, daut et bie dän Harn sien Hus kjemt. Daut kjemt bie dien Ieschaup. Daut kjemt bie diene Foaw. Daut kjemt bie dien Gloowen. Weetst du waut, du best veauntwuatlich fa daut. Ekj well die sajen, du un ekj sent veauntwuatlich perseenlich tweschen ons un Gott. Wie woaren nich een Dach, wan wie woaren em Himmel komen, doa woat ne Däa sennen, doa woat de Harn sien Hus nanen. Waut, de Harn sien Hus? Come on, this is good, okay? Oba doa woat nich een Hus sennen, daut es dit, wua wie hia bennen sent. Daut woat perseenlich sennen tweschen die un Gott. Du woascht perseenlich sennen. Ekj woa nich mea miene Fru bie mie haben. Wan ekj daut gaunz bitterlich saj, jlikj un daut. Un sea väl Gloowen, waut ekj well haben, dee saul emma met mie metstonen. Un dan woa ekj nich mea jleewen, falls ekj mie saj. Oba ekj hab ne Tiet, doa mott ekj selfst oppstonen. Ekj hab ne Tiet, doa mott ekj selfst oppstonen. Daut es een Dinkj, woo sea du dien Partner leewen deist. Ekj leew Ona gaunz von Hoaten. Oba wan Ona met irjentwaut aunkjemt, waut de heista Kopp es, daut es mie krakjt dan, waut et es, dan mott ekj oppstonen. Un sajen, no. Ekj weet, bie ons es nich soo, oba ekj saj eenjemol, daut jeit eenjemol, dee sajen, ekj leew mienen Partner soo sea, doawäajen schmata ekj met däm met, wua emma dee han well. Lot mie dit sajen. Wan du met Sind metschmatren deist, dan woascht du met Sind nenschmatren. Un du woascht daut fräten, waut du hast enjeschauft die selfst. Wie motten oppstonen fa ons selfst. Un sajen, wan wie de Samarita sent, dan woa wie uk deenen, dan woa wie doa sennen fa dee. Halleluja. Ekj saj vondoag hia Samarita bennen, un ekj saj vondoag, wie haben ons entscheiden, daut wie woaren gonen. Un wie woaren reed sennen toom serven, un wie woaren reed sennen toom halpen, wan et fält. Un ekj well junt sajen, de gaunz mieeschte Help, waut ons fält, vondoag fält, daut es daut somebody dee aunfoten deit. Daut es somebody dee halpen deit. Un somebody sajcht, du kaust gonen. Wan dise Welt uk gaunz jäajen die schrieen deit. Oba wan Gott met die es, wäa kaun dan jäajen die gonen? Daut sajcht, even de Diewels, dee flautren un jleewen, daut doa een Gott es. Oba weetst du waut? Doabie bliewen see bie sikj ieescht. Wan du sajchst, daut du aun Gott jleefst, dan hab uk soon Gloowen, daut dee Woakjen haft un doa waut met deit. Un wie woaren seenen groote Dinja en ons Läwen. Un waut mie hia noch, waut ekj noch onbedinjt well, un hia es waut ekj saj. Wan du aum Wajch von Jerusalem no Jericho best, daut well ekj hia onbedinjt sajen, daut mott ekj hia noch sajen. Daut eensje, waut de Diewel die woat doonen, un du best veleicht opp däm Wajch jewast, dee woat die uttrakjen. Dee deed dän Maun doa uttrakjen, un dee brocht dän to Schaund, waut dee en sien Läwen haud. Un dee säd, du hast nich mea daut, du hast nich een Rock aun. Un waut mie interessaunt es, de Samarita, dee kjeem. Un dee jeef am Äwarock. Dee halpt am. Un ekj well die sajen, wan uk aul aules es utjetrocken en dien Läwen. Menschen jleewen nich mea, daut du een Christ best. Menschen sajen, du hast aules vebiestat. Lot mie dit sajen, du best een Samarita. Dee woat die een freschen Äwarock jäwen. Een Jerajchtichkjeit Äwarock. Waut kjeen Mensch die kaun jäwen. Daut du wada kaust verwoats gonen. Wan doa irjentwäa online es un du sajchst, du hast to wiet jemoakt. Ekj well die bloos sajen, dee woat die een freschen Äwarock auntrakjen. Daut du kaust verwoats gonen en dien Läwen. Halleluja. Ekj dank die, Jesus, daut dien Wuat, daut es fa waut daut jeschräwen es. Un ekj saj bloos vondoag, Jesus, ekj dank die soo sea, daut ekj mie to seenen kjrie un daut ekj kaun seenen, woo väl mea ekj kaun doonen. Jesus, ekj well vondoag bloos sajen, dankscheen, daut dien Wuat mie jelieet haft un daut dien Wuat mie wieda woat lieren, daut de Heilje Jeist es jekomen, toom aules openboaren. Un ekj dank die doafäa, daut ekj daut kaun vondoag han un daut wie doavon utläwen. Un wie aus Harn sien Hus, wie sajen vondoag, wie doonen Buße, wua wie haben väl Buße to doonen. Oba wie stonen opp, wua daut fält opptostonen. Un wie woaren gonen, un wie woaren aunnämen, un the kingdom of God woat jebut woaren. Un nuscht nich kaun jäajen ons gonen, em Nomen von Jesus. Wie sent veleicht en jewesse Städen von Jerusalem no Jericho jegonen. Oba ekj dank die, Jesus, daut du kjeemst un du deetst onse Wunden enschmäaren. Wie sent aum Wajch trigj no Jerusalem. Wie sent aum Wajch trigj, wua Licht es. Wie sent aum Wajch trigj, doa wua Hopninj es. Halleluja. Thank you, Jesus. Gloria a Dios. Halleluja. Wan hia somewhere bennen es, daut hee sikj feelt, hee es gaunz vewundet von Sind. Ekj well die sajen vondoag, Jesus well die een Hug jäwen. Jesus well die enschmäaren. Oba wan die fält, daut doa somewhere fa die bäden deit, ekj well vondoag fa die bäden. Daut du kaust jesunt sennen. Daut du kaust verwoats gonen. Ekj meen, ekj weet, daut es sea wichtich. Daut wie daut woaren doonen. Un ekj frei mie soo sea, ekj weet nich, ekj haud latst soone sea groote Freid. Jane Taunte doa hinj, waut dee hia no väaren kjeem, daut ekj kunn fa dee bäden. Daut jeef mie soone groote Freid. Daut ekj kunn actually fa Menschen bäden, waut doa soo op sent to mea lieren. Un waut see jistren jesajcht haud, wia Menschen, dee deeden äa to Sied schuwen. Un ekj well junt bloos sajen, weet jie waut? Well du un ekj reed sennen toom halpen. Un besonda, wan et brukt noch een bät von diene Tiet. Well wie reed sennen toom halpen. Un ekj well die sajen vondoag, wan du eena best, du feelst die soo, du best emma faust, du kaust Menschen nich halpen opp dise Ieed. Wan die ieescht somewhat aunkjemt, dan feelst du die soo, best du faust. Ekj feel vondoag een Strank rom jebungen, daut Christen sent faust jeworden. Christen wellen sikj nich mea waut to sajen, wan see em Stua bennen sent, somewhere deelt die met, daut hee krank ooda daut hee Weedoag haft en sienen Kjarpa. Weet jie waut wie mieeschte Christen dan woaren sajen? Ekj woa veleicht noch eene Tiet fa die bäden. Ekj woa die aunjedenkjt sennen, ooda aunjedenkjt, ooda utjedenkjt, ekj weet nich waut daut aules es. Oba lot mie daut sajen, mucht daut aunjedenkjt sennen un enjedenkjt sennen, daut du doa fa dän Jroots woascht bäden. Ekj jleew, wie woaren eene Kjoakj sennen, doa woat nich mea een Stua irjentwua sennen, wua nich Menschen woaren bie bäden. Ekj jleew, wie woaren Jeschafta haben, wua Menschen woaren opp eemol hastich sajen, ons Gott es wichtja aus irjentwaut opp dise Ieed, wan wie woaren am opphäwen. Oba daut brukt soone loosjelotne Menschen. Daut brukt soone Samarita, waut nich romgonen doonen. Daut brukt soone Samarita, waut doa nich woaren sajen, oh, ekj hab vondoag schwind waut to doonen. Doa luat eena no mie. Ekj woa schwind gonen daut holen un ekj woa dän daut kjeepen. Daut brukt somewhere, waut een Samarita romjeit un sajcht, ekj see dän doa, hia, mie fält soo needich aun aula to doonen. Oba ekj see daut, disen, däm fält Help. Ekj see daut, wan ekj dän nich woa halpen, dee jeit mie doot, dee woat omkomen doa un soo. Ekj sie veauntwuatlich, dän Mensch doa to halpen. Dee woat sikj Tiet nämen un sajcht, dit es nich okay. Dee woat doa hangonen un woat dän aunfoten un sajen, waut kaun ekj die halpen? Un du woascht surprised sennen, waut du un ekj opp dise Ieed kjennen aules doonen. Lua nich, waut du en grooten Stage woascht han. Lua, waut du de Stage woascht sennen. Daut du woascht rom Menschen woaren halpen, dee woaren kjennen oppkjikjen no die un woaren sajen, dit es eena, wan ekj en mien Läachstet wia, dan wia dee doa fa mie. Un daut dee woat halpen, un daut best du hia vondoag. Em Nomen von Jesus. Du, wan ekj saj, wan doa somewhere well, ekj well die bloos anointen un bäden vondoag. Ekj woa die de Haunt oppläajen un bäden fa die, daut de Kjäden kjennen spretzen. Un ekj jleew, vondoag woaren Kjäden spretzen. Un daut du woascht loosjeloten sennen. De Samarita, dee woaren frie woaren. Dee woat aunjebungen sennen. Dee woaren frie woaren em Nomen von Jesus. Halleluja. Woo, halleluja. Thank you, Jesus. Un dän ieeschten, wäa anoint woat sennen, daut woat Jesus mie anointen. Ekj woa frie sennen. Halleluja. Thank you, Jesus. Come on, halleluja. In Jesus' name. Ekj saj, jieda Kjäd, waut emma die jebungen haft, em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Du best dee, wäa Gott sajcht, wäa du best, em Nomen von Jesus. Fire. Loosloten un du woascht gonen. Un du woascht gonen un groote Dinja doonen fa Jesus. Kjeena woat jäajen die mea komen, em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Ekj saj, loosloten, jieda Kjäd, waut die jebungen haft, daut du nich kaust gonen. Ekj saj, vondoag es et jenuach. Em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Ekj saj, Dinja woaren losjeloten woaren. Un du woascht gonen, wua de Har die woat beroopen fa dän Nomen von Jesus. Fire, fire, Jesus' name. Pastor Team, wie halpen bäden, wie haben hia väl to bäden. Well wie bäden un wie wellen, wie sent de Samarita hia vondoag. Un wie woaren seenen, daut Kjäden woaren spretzen. Dit es jenuach, daut wie Kjoakj schlopen doonen. Wie sent oppjewakjte Kjoakj em Nomen von Jesus. Halleluja, thank you, Jesus. Ekj sie gaunz losjeloten em Nomen von Jesus. Waut emma die faustjehoolen haft opp dise Ieed, daut Menschen sajen, du kaust nich gonen, du woascht kjennen gonen. Ekj sie losjeloten von bowen bat unjen. In Jesus' name. In Jesus' name. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj sie gaunz losjeloten. Jieda Kjäd woat spretzen. Du woascht gonen. Du woascht gonen. Halleluja. Dise Holskjäd, waut du hast, waut Jesus sajcht. Jesus sajcht, mien Licht. Wan daut wua nenn kjemt, dan mott Diestanis spretzen. Hab nich Angst. Du kaust daut doonen em Nomen von Jesus. Fire in Jesus' name. Ekj saj gaunz äwa disen Body. Du woascht gonen un du woascht frie sennen. Un du kaust daut doonen, waut de Har die beroopen fa haft. Hab nich Angst. Dise Welt met äare Lost es hinja die, oba daut Läwen un Licht es fa die. Un Hopninj es fa die. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Jieda Kjäd woat spretzen. Em Nomen von Jesus. Release. In Jesus' name. Du best losjeloten un du kaust gonen em Nomen von Jesus. Nuscht kaun jäajen die gonen. Waut de Har jesajcht haft, daut es Jo un Amen. Ekj spräakj Fire en disen Body nenn un du woascht gonen. Halleluja. Waut de Har, du jeseenen hast, waut de Har jedonen haft, fält väle Menschen to hieren. Un dee woaren frie woaren. Waut emma die aunjebungen haft, waut die well emma wada trigj no Jericho brinjen. Ekj saj, losloten em Nomen von Jesus. Du best en daut Licht benn, daut es Jerusalem, wua daut Licht schienen deit. Un daut woat die wiesen, un daut woat die Licht jäwen, daut woat die Krauft jäwen. Un du woascht Dinja doonen, waut doa onmäajlich fa dise Welt es, oba mäajlich es fa Gott. In Jesus' name. Halleluja. Thank you, Jesus. Een Touch von Gott changed dien Läwen fa eewich. In Jesus' name. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj spräakj the power of God derch dien Läwen, Schiel. Ekj spräakj een anointing and blessing äwa dien Läwen. Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Woo! Ekj see die von eene Boaj no de aundre met een Zipline, jie daut skjel. Un de Zipline, wan du en Hecht kjikjst, du sitst opp. Wan du rauf kjikjst, du sitst opp. Oba de Har sajcht, ekj hab die aunjebungen. Kjikj no mie. Du kjemst no de aundre Sied. Du kjemst no de aundre Sied, wua du wada woascht Grunt haben opp diene Feet. Krakjt wua emma du die nu losjeloten feelst, wua du die feelst, du kjeen Grunt hast, sajcht de Har, ekj sie dien Grunt. Ekj woa die wiesen. Hab nich Angst. Du kjemst de aundre Boaj, du best bie mie, bie doa. In Jesus' name. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Jeff him strength to go on. In Jesus' name. Hoo. Hoo. Halleluja. Thank you, Jesus. Gaunz losjeloten von bowen bat unjen. Waut emma die trigjhelt toom gonen, ekj saj losloten em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Krauft von Gott derch die, daut du woascht gonen un losjeloten sennen. Un nuscht opp dise Welt kaun die trigjhoolen toom gonen em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj spräakj Blessing un Säajen äwa die, daut du woascht gonen un tru sennen to daut Wuat. Läs daut Wuat, nemm daut Wuat, ät daut Wuat un läw daut Wuat un drinkj daut Wuat. Wiels daut woat die Läwen jäwen, daut du kaust groote Dinja seenen. Johanes 6 es fa die. Go läs Johanes 6, wan du tus best. Daut es daut läwendje Broot fa die, daut du kaust gonen. In Jesus' name. Halleluja. Thank you, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa Sechaheit. Dien Gloowen haft die jeholpen. Wan Menschen uk säden, daut wia onmäajlich, oba Gott säd, daut wia mäajlich. Wua Menschen nich Gloowen hauden fa die, Jesus haud. Thank you, Lord. Halleluja. Halleluja. Ora. Araba, raba, ba, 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 sandere, bekero, boso. Ala, raba, sere, besere, ba, karabasa. Ekj see dien Läwen woat oppjefelt met Heiljen Jeist. Daut du woascht stonen kjennen. Un du nich woascht trigjfaulen. Oh, rabababa, sandere, bekera, basala, rabaha. Oh, rabashira, basala, rabake. Touch him. Touch him. Touch him. Jeff am Krauft to gonen. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut doa soo väl Hopninj fa ons es. De Har sajcht, räd to de Boajen, un dee woaren motten veloten von die. Du doafst nich äwa de Boajen gonen, oba dee woaren veschwinjen. Ekj spräakj een Säajen, Anointing äwa die. Un ekj spräakj Krauft fresch en die nenn. De Har, dee jeft die Krauft vondoag, daut dien Kjarpa woat fresch moven. Du hast noch Läwen ver die. Un du kaust noch groote Dinja doonen. In Jesus' name. Menschen haben veleicht aul jedocht, daut wie boolt äwa. Oba de Har sajcht, ekj jäw die Krauft. Toom gonen fresch. Toom stonen fresch. Un toom secha sennen. In Jesus' name. Ekj spräakj een Anointing un een Blessing äwa dise Fru. Holy Spirit Oil, schmäa jieda Wund aun, waut see haft von äa gaunz von junget Läwen aun. Jieda Wund, waut doa bennen es, waut doa wee jedonen haft. Ekj bäd, daut woat vondoag jrods jeheelt woaren. In Jesus' name. Halleluja. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jeff har strength. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Halleluja. Thank you, Jesus. I praise you, glory, Jesus. I praise you. Halleluja. Jesus, wie lowen die, wiels du best daut wieet to lowen. Halleluja. Oh. Siempre. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Espíritu Santo. Aleluya. Oh, aleluya, Jesus. Kjoakj, fang aun to bäden. Fang aun to bäden. Thank you, Jesus. Oh, rabababasa, rabase, rabaha, rabaha, rebehe. Oh, rabasala, rabaki, rabasala, rebese, rebehe. Oh, la ribasa. Holy Spirit, just take this place and just fill them up met dien glory. Hallelujah, hallelujah. Oh, gloria. Oh, hallelujah, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa dän Riefa von Wota. Oh, hallelujah. Gloria a Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja, halleluja. Halleluja, Jesus. Ekj leew die, Jesus. Ekj leew die, Jesus. Halleluja. Thank you, Lord Jesus. Holy Spirit, Holy Spirit. Hucha. Oh, that's so powerful. I felt the wind. De Wint von Heiljen Jeist, waut hia soo vewieet. Halleluja, halleluja, daut soo vewieet. Jesus in the presence of am sennen, daut soo vewieet. Un daut niee Jerusalem, wua Licht es, wua Fräd es, es soo vewieet. Halleluja. Halleluja. Touch him, touch him. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fill her up. Ekj dank die, Jesus, fa jieda Kjäd, waut spretzen deit. Ekj dank die, Jesus, waut onmäajlich fa Menschen es, es mäajlich bie die. Un ekj dank die, Jesus, fa de Sechaheit, waut see jekjräajen haft. En de Tieden, wan see sikj onsecha wia, dan wieescht du met äa. Un ekj bäd bloos, daut see woat Krauft haben toom gonen. In Jesus' name. Touch her. Halleluja. Gloria a Dios. Anoint her with fresh love. In Jesus' name. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa daut Bilt, waut du jemolt hast. Un wan du to Elijah sädst, hee sull to de Knoakes räden, daut doa sull fresch Fleesch raunwausen un fresch Sän jäwen. Un daut dee fresch Odem kjrieen. Daut dee fresch wada kunnen moven. Soo haft de Har die fresch Odem jejäft, toom waut du kaust gonen un moven. Wie räden to de Knoakes, un daut haft Fleesch jejäft, un daut haft Dinja jejäft, oba de Har jeft die Odem. De Heilje Jeist jeft die Odem, daut du fresch woascht stonen. Un du woascht nich rajchts un nich linkjs von Wajch rauf gonen. Du woascht stell un brow gonen, bat Jesus wada kjemt. Nuscht kaun jäajen die gonen. Waut emma du jeplont hast, waut emma du hast proowt, ekj saj, du hast somewhat jeplont aun eene Sied aun die naun to komen. Un dee well die wajchrieten von däm Wajch. De Har sajcht: "Ekj hab die opp disen Wajch noppjestalt. Kjeena woat die doa kjennen fresch wajchrieten." Em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja. Jeff äa Strength toom gonen. Un aule Kjäden, waut äa han aunjebungen, sent loosjerät. Un see woat gonen. Hab nich Angst, doa sent väle Menschen, dee woaren frie woaren. Dän Hunga, waut du en die bennen hast, daut du west de Menschen daut sajen, daut es von Gott. Lot daut ut die Mul rut. Un low dienen Jesus. Wua emma du gonen deist. Wua emma du best. Un de Diewel haft vespält. In Jesus' name. Whew, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, fa de Sechaheit. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj see eene Plakj, wua du gonen deist, daut es protected, daut es beschützt. Ekj see rom die, ne, daut es een bubble. I see a bubble. And you're in the bubble. And that's protection from the Lord. Un hee sajcht: "Go un ha diene Uagen no mie. Un de Sind, waut die aunjriepen well en dien Läwen, dee well die ut dän Bubbel rutnämen. Oba du woascht nich en de Sind nengonen. Wiels de Har woat die Krauft jäwen. Bloos hool diene Uagen no am." Un dise Welt met äare Lost, dee kaun nich en dän Bubbel nenn. Un dis Bubbel es Fräd, un dis Bubbel es Fräd, un dis Bubbel es Jesus Christus un de Harlichkjeit Gottes. Woo, I see it again. I see it again. A bubble of peace. Hallelujah. Ekj spräakj daut äwa die, daut du woascht gonen in Jesus' name. Du best protected from God in Jesus' name. Hallelujah. Anoint am un jeff am Krauft to gonen. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ooh, gloria a Dios. Hallelujah. Ekj see de Jeist äwa eene Breed no de aundre Sied. Un de Breed von bowen sitt nich soo stiew, oba daut es unjen met sea väl Dinja stiew jemoakt. Un daut es, waut du aul soo lang äwa dien Läwen jerät hast, waut du west doonen. Daut sent Wartlen, waut unjen aun de Breed sent aunjewartelt. Un de Har sajcht: "Go doa äwa. Go doa äwa. Un ekj hab die Gloowen jejäft, oba ekj hab die uk Krauft jejäft, om doa äwa gonen no de aundre Sied." Thank you, Jesus. I just see a bridge, un dan doa unjen sent aules voll Wartlen. Dee sent faustjemoakt. Dee sent toopjesat. Un de aundre Sied es dän Harn siene Vespräakjunk. Un du jeist opp to no de Vespräakjunk. Du best een meist krakjt bat doa. De Vespräakjunk, waut du äwa diene Famielje jerät hast, daut es meist krakjt hia. Ekj saj daut, du jeist no de aundre Sied. Wan de Menschen uk sajen: "Wuarom stammelt dee? Wuarom jeit dee äwa de Breed? De Breed es schwak von buten." Oba de Har sajcht, de Breed es soo stoakj, dee woat die nerwes rauflopen, because du hast aul väl jerät äwa dien Läwen. Dise Breed es stoakja aus irjentwäa jleewen deit. De Menschen seenen bloos von wiet auf, oba du weetst, waut unja diene Feet es. Du weetst, wua de Har die fa beroopen haft. Dee haft die een Grunt jejäft, wua du äwa kaust, em Nomen von Jesus. Fire. Halleluja. Ekj spräakj anointing un ekj spräakj, daut daut Boaset woat oppspäten. Em Nomen von Jesus. Oh, halleluja. Hia enne Staut haben see Semáforos. Ekj go de Bus, oba ekj hab fangen aun to rannen. Ekj saj, fang, de Kjliene, dee fangen aun to rannen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fire. Woo. Amen. Wie woaren rannen un wie woaren seenen, wäa de Har es. Halleluja. Halleluja. Woo. Halleluja. Thank you, Jesus. Jieda Kjäd, jieda Baunt, jieda Strang, waut hia rom haft wult faust sennen, daut es loosjeloten. Ekj saj fire in Jesus' name. Loosloten. All over this body in Jesus' name. Dankscheen, Jesus. Wow. Hallelujah. That's crazy. Ekj saj die, een Koldeel befriet sien Hus fa die. En een brun Scheff benn. Weetst du, weetst du? De brun Scheff doa fa die, du wieescht doa benn. Ekj saj die, du benn sat. Un du deetst fausten, daut du wurscht Gloowen haben, daut du wurscht gonen evangelisieren. Un ekj weet nich von waut du dan hast, ekj weet bloos, du deetst fausten. Un dee wia aul soo doa, de Faustedach, daut woat äwa doa, oba God is good. De Mensch, dee haft Gloowen. Oba ekj sach dee nu fuaz, ekj läd miene Henj aun, boom, wia ekj trigj en dän Truck benn. Dan saut ekj bie die, dan sach ekj, woo du fausten deetst. Un de Har säd, ekj hab daut jehieet dan, un daut es noch nich derch. Daut wia sotich, un daut kjemt opp. Un doa woat waut Grootet von jäwen. Du hast nuscht vejäfs jedonen. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wow. Weetst du, daut feelt sikj soo tus, un daut feelt sikj even soo aus een poa Joa trigj. Wan eena soo em Truck bennen sett, un daut feelt sikj soo tus, soo aus eena doa dan wia. Un daut es crazy, woo goot Gott es. Jleew jie, wudd daut irjentwaut aundret sennen, aus dee well ons Moot toospräakjen, auf wie sellen verwoats gonen? Un doa kjenn wie seenen, woo väl Gott ons leewen deit. Un ekj hab soo väl fa Menschen jebät, daut Menschen, daut wudden Joaren trigj sennen, dan see ekj opp eemol, waut dee Joaren trigj jedonen haben, ooda jebät fa haben. Daut Gott daut trigj deit brinjen. Wuarom? Bloos to reminding. I'm still thinking. I'm still doing. I'm still working. Okay, I'm still working. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Woo, Jesus es goot. Ekj sach bloos, ekj kaun nich doa aunfoten, nä. Dan sach ekj, woo de Fient gaunz kloa haud jesajcht, derch Menschen äa Wieed un derch Menschen äa Denkjen, doa kaun kjeenmol wua verwoats gonen. Dan sach ekj, woo de Herr doabie stunt un säd: "Ekj well junt daut Mul stoppen." Kenley, waut de Herr jesajcht haft, daut es soo. Waut emma de Herr jesajcht haft, es soo. Un ekj spräakj daut äwa die. Un wie sajen krakjt von die aun jrots. Du best released to mea gonen doonen. Em Nomen von Jesus. Daut jeit mie emma scheen, wan de Fient es kaputt jeit. Like, dee sikj, daut es dee von mie. Un ekj jeit hia un direkt waut aundasch sajen, wan wie jefeit haben, na, wan wie jewonnen haben, dan jleew wie, daut es een feina Fight. Wan wie vespält haben, dan sent wie aule wada. Ekj hab mie ieescht emol sea derchjekloppt met Menschen. Un dan, ekj wia gaunz voll jekjielt. Ekj weet eemol, ekj haud lang opp de Gauss, ekj kjrieech met een Bicycle derchjeheft. Ekj wia gaunz, mien Buck wia gaunz voll bleewen placken. Un dee Sack haud gaunz voll bleewen placken. Un dan jinkj ekj no Hus un ekj puch wia, ekj haud jewonnen. Wia ekj beschenlich soo goot. Oh, dise Video. De näakjste Dach, ekj jinkj soo drauf, soo wia mie daut doa. Oba ekj haud jewonnen, jana haud missrant fa mie. Un weetst du waut? Daut es mie krakjt no, woo väl bleewen placken du aul jekjräajen hast, woo de Diewel haft die bleewen placken jejäft. Oba weetst du waut? Doa woat een Dach komen, wada, woo du woascht sajen: "Ekj hab Lust, ekj hab wada jewonnen. Ekj hab wada äwakomen. Ekj doo daut wada, because dee must wada flieen, wiels dee es unja miene Feet." In Jesus' name, hallelujah. Thank you, Jesus. Whew, God is so good. Ekj hab junt een bät life story vetalt von mien Läwen, de lota poa Doag, oba weetst du waut? Kjikj no Jesus. Hee säd: "Ekj hab mie noch nich jeschmäat aun dän doa." Soo, weetst du waut? Aun mie doo ekj veleicht aunschmäaren, oba aun Jesus woa ekj nich. Hee es een gooda Gott. Amen. Hat een jesäajenden Dach, lot scheen gonen. Jie sent vondoag noch wada, un nich wäajen jie hia sent enne Kjoakj jewast, oba wäajen jie met Jesus toop sent jewast. Un hia uk enne Kjoakj jewast, gaunz fa sikj, wie haben jelieet. Oba wan wie gonen eena sennen, waut doa waut somewhere halpt. Nich bloos vondoag, mien gaunzet Läwen. Daut es nich bloos wäajen ekj vondoag hab waut jehieet. No, dit es wäa wie sent. Dit es ons Hoat. Halleluja. Gott säajen junt, wie leewen junt, Jesus leeft junt mea, väl mea, oba wie sent de tweede. Okay? Un wie woaren gonen daut utläwen. Em Nomen von Jesus. Lot scheen gonen. Seenen wie ons hia wada aula Friedach. Un aum näakjsten Sindach, hia en, woa wie aula Thanksgiving haben. Komt trigj. Wie woaren wada eene goode Tiet haben. Lot noch eemol Stekj, een poa hundat Stekj aun, daut wie kjennen näakjsten Sindach hia bloos mol daut voll haben. Wie haben doa noch mea Stola bie doa un soo. Wie woaren dee wellich holen fa junt. Soo, wan wie dit näakjsten Sindach, aul dee waut hia vondoag jehukt haben, dee kjennen näakjsten Sindach stonen, wan waut soo voll sent, daut de aundre kjennen sitten, nä? Wäa jeft aula sienen Stool opp, wan de näakjste Sindach soo voll woat sennen? Come on, halleluja.